Malole, Soifua Manuia, Samoa. E te nane fo e wo ma mai ma paanga si ufonga le tai fo. Ua mafuta mai le ni vaenga o le aso. A o iai pea lau walesi fasana lau si ufonga o le tai fo. Ia na porkala me masani e whaawa wina ai na na au nanga mo loto pa ia. E tātou te mawhau lava i le tātou savalinga i le ni vai aso atoa. E langa tau fo ila i lea a o le nei ua mātauina ma whaalongoina i nisi fo i o atunuu o lo o Afiafi o mpapa awai o tātou tangata Samoa. E ese le whaitauina o aso ma teimi mai le nei fo i atunuu o lo o mātou ngā lurua e tuai. O lea ua savalia i la tau le aso a mata o le nei o le masina o aperila i le nei tausanga lua whelua sifuru ma tolu. A olo na aso muri la le nei tolu sifuru ma o mati, tolu sifuru ma tasi o mati i Amerika nei e pe ono o matu nuna fuai. O lona winga, o le tātou waai whaare mawhau atu ei. O lea la ua maea le kuata mua o le savalinga whaale tausanga. I ona vaenga whapena pe ao tātou mawhau loto i ai. A li liu i sesi whaupunga o lona winga o le tasi vai tolu o savalinga o masina o le neitausanga. Le ua maea. Le ala a tātou walo atu i le tātou savalinga o le kuata lona lua. O se mela vai mao whai. A wae e peia o le whato a maea o na o tātou samina ma patipatia le whailonga ina o le o mai o le nitau sang fau. Ia. Ai o le mea moni lava. Tātou te le mai lo lava o lo ta maleale. Vai o le watia. Ma ua tātou o mai ai whaitaunga e pe o na ua tātou tapisa i fo i le nei teni. Ma o tātou whapeane se mea a vave o re kini. Male aso. I oi. A o ia la vaenga uma. Lea periota tele na o tātou savalia mai ei. Waile la ititi le me o le tolu sifuru, tolu sultasi asa. O ni asa ua iai i whai numera e tele. Le lofa mleanga le leo le tua. Na ia taita ina, leo ina la tātou savalinga. Anua noa i whaafatia tā mai. Na o tātou ui mai ai. O le fo ia tātou te whaalongoina ai le nei teimi maolo tu maupea. Ia tūlanga o lo tātou ola, ma lo tātou Soifua i le nei o langa ma le nei Soifua. Awa o le me moni lau, na whaia lava whapena, i tātou e le tua. Ina ia awane i o tātou ola i se laro langi fifi le mū. Tau aona iaini nai vaenga e lu i tau ina ai i tātou. O ni nai lu i tau whiololo, o ni nai lu i tau laiti. Ia se ia oa i lu i tau wa ovale le mawhau le te tele. Ia ai, o vahenga ia e ta pena ai lo tātou Soifua whaatutua. Ia maa oa o ina ai fo i tātou, i fi tā ma whainga tā o lea tolu masina ua mawai atu o le nito sanga. Le o tātou iei tonu ai le amtanga o le kuata lona lua o le nitausanga. A ua tātou tūla lata e foi. I le whaatinonga e le atua o lana taulanga tōni o le ala ia Keriso Jesu. E ale nae mawhai e ona tautu lata mai ni mawhauwhaunga ia i tātou. E tusahe o le tātou wola i le ni vai tau. Ia, a se whaila se tātou lotu. E pe o tū maanga masani a le si ufonga o le tai fau. E ona tātou wanga i lo le whaasoa ni langona mani manatu whapena. Tātou te fua i ai o tātou temi. Ia i le savalinga o le a whaawau nei. I le kuata lo na lua o le netau sanga. Tātou tapu i atu i le tua i se vi inga moho i tātou. O le tu
Tātou I fō ma te talo I le tua. Neli I elo mātua tua pa iai. O mātou mafau lava. I le pule ao a lau fio I le ola nei. Awa sa fai lava o se pule o le a tūlai mai e ongo tia ai o mātou langona. Ma o mātou fefe vavale ai iaso uma o lo mātou ola. Awa o ina I mātou le li I le pule ao a lau fio I lungana a toa malalo nei. O le pule mamalu ma pa ia e whaanene ina ma whaamanuina. A o le ao fo I leo lau pule te whai ai mea sili ina ia Soifua Manuia maola Manuia le tangata na e whai. Teina ni o mea umalava na e whinangalo e whai. Ua iai lava ia. I le lei a totoa na e ta pena talu mai le fuafuanga o mea uma o le langi ma le lalurangi. O le pule ao e alofa ma alofa muti vale lava. Ua o mātou ai o Manuia I le nei tolu masina o le tausanga ua o mātou o mai I aso whaaiu o lea fo I tolu masina e pe o na mātou savalia mai ai. A o le vai tause I o mātou mafau lo loto ai le li I le whaali mai pea o lea lofa nau ma le lofa la vea I o lau fio I lea pule au e te whaatino pea. Pe o na mātou iai le nei vai tau mātou te mafau lo loto ai. I le taulanga tu tasina e ta pena le li e mō I mātou. Mātou iai fia I le nei vaenga o le aso le li e ina ua e fina ngalo pea iai e tu mau le soifua ma le o lau tangata whaafatai. Ai mātou te le ialo atu inisio mātou walauina e peona e walaua ai I mātou. Ai mātou te whaafatai pēa le li ie a wā oe o lea tua alofa, o lea tua whaapale ma ono sai o mātou o langa. A o mātou tau mawhaila mātou te ao ngā a o ola pēa I mātou e ta pena vi inga o lau fio. Wa e sila mai o le nei fo I watoe a matalia le au nanga le si ufonga o le tai o fau. Se o mātou sa ili pēa ala e vi ia e lau fio, ma ta ua o ngā ina ai I mātou, a o mātou wola pēa. Ai le mwhai o na o mātou woloa, le mwhai o na o mātou whatino, a wae vai maunga vale lava I mātou. Mātou te whatangsia e lo walofa le li ie. Sa mai au mea alofa e ala I le musumusunga lo nganga pa ia. Au mea whai ngā luenga o ni manatu, ina iawa le lei o na o mātou au na ina la ua fio e ala I le whaafonga mai au tangata. Ma ia I wai le ni au nanga I le ni aso. A o mātou vi ia la ua fio e ala I mea mātou te whai. Ai le mwhai o na o mātou whaia. Pe a whai mātou te whaamua I mātou lava. Le li I e whaamole. Te soa ni mai I lo mātou vai. Tu nātu fo I la ua fio. Le laurangi maba puapua ngā ai misi oe o whaanonoa. So se ala lava e mawhatia ai le tangata. Wala au matatalo I la ua fio. Ina ia whaamawhanwhanaina e la ua fio e ala I loa ngangsa. Mea umalava e popole mātua tu vale ai ma whaanonoa ai le tangata.
ia o mātou sa ili lama lau fio e toa mali ai I mātou. Whamangaro mea o mātou se ma ale wai lau silwhanga le li ie, me o le tonu o no mātou whai le nei wā iaso ai teinane whai o le nei iaso, le atua whai mone mole. A mataia le nei mā sina fau o le a o mātou sabaria, I se a matanga fau mo I mātou. Ina ia taua ngā ina I pea I mātou, I fe au e te whina ngaro ai. Nā le mātou te talo ma leolenga, ina ia e lofa ma ia e whaafafonga ina mai. A wala atu lava I lo walo pele o Yesu Keriso lo mātou li I marwhao. Amen. When you're up against a wall and your mountain seems so tall and you realize that life's not always fair, you can run away and hide, let the old man decide, or you can change your circumstances with a prayer. When everything falls apart, praise His name. When you have a broken heart, raise your hands and say, Lord, you're all I need. You're everything to me, and He'll take the pain away. When it seems you're all alone, praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hands and say, greater is He that is within me, and you can praise the hurt away. When everything falls apart, praise His name. When you have a broken heart, raise your hands and say, Lord, you're all I need. You're everything to me, and He'll take the pain away. When it seems you're all alone, praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hands and say, greater is He that is within me, and you can praise the hurt away. Lea ua mai ala tātou whainga lotu. Pea ona maua I tālātou ina ma le au tūla toa o lo tātou tunu. Ia tēnane fōi I lātou ua fia e tautalangia upuia. O lea ua te ailangi le whetūtai matangi. I la tātou whaapolo ma la tātou whaasangi. Se I vi ia lo tātou atua I le langi. Ia.
o nisi foi upu e teu wa tili ai, ia o le ua mai ona momoli mea i matau tu sa. O mai ona momoli la palapa o malo i le malai fonga ai le tua masanga. A wa lava la tātou palewhenga iai ma lo tātou tua alofa. I le nei savalinga umi na o tātou savalia mai ai. I le nei vai aso atoa ua whānu la ia ma ua tū la whai. I le tātou wholaunga a wai ui ai na o le fitu aso. Ai le o se mea i titi. Pe a fua iai lo tau ti ngā, ma lo tau ngā pātia, le tau afu sisina i le tau tuaina o so se matawhai oi lawa. A se ua malo le pale, o malo le folau, o malo le whatautai, ma ta pala, ia i ti ute ma whaiva e pe o nou tau whianga iai. Ia, a o le anganga whaanalo, o le whawhelo i masani al siu whongo le tai whau. Tā whatolu te tele o lo tātua tunu i ona sā mo ona whaingata. Nei tu vai o le tala le lei pa i o lau whainga luenga mwhare tua tā lofa lava. Ma loi o tau whaiva whaao si taulanga, ia ua lava a nganga o lo tātua tunu o. Ina ia whaakere siano moni ina. Ia mawai se vi inga o le tua. Ia i nganga ai mese o lautu upfolfola ina ia liua le whainga tā o loto o lo tātua tunu. Whawhelo e toi leanga whaaloalo talofa lava. Pa ia whaale atunu u, ia o sā lava ma whainga tā mai lava i le vavau e le toi awe se ina se iota i se tala si ufonga le tai whau o le aho o atu lamba i le whaavavau. Ai mātou te whaapa i atu le nganga whaaloalo ma whawhelo ai. Marolo Soifua Manuia talofa lava. Pa ia whare malo i whainga malo na lua o lo tātua tunuu, malo tuto tasi, e te nane whoi o le malo tuila manua, ia e wha talofa atu le ngang whaaloalo talofa lava. Wo mapaanga si whango le tai whau, e la tātou maafutanga masani, whai pea, ia i le aso ma le aso le tautua si whango le tai whau. Ia mātou te whaafeilo ia tua i lea nganga whaaloalo talofa lava. Whaaftai i lautou whaamanuia, i lautou whaafeilo i mai, e tusa ai o le au nanga o lo whaia nei. Ia, awana whoi tūlau lava. Sa mātou sao i a manu wau. Ia, tusa ai o le tātou maafutanga i le aso ma le aso. Ia, nu watu au tau saha ma whaingataa. Upua le atunu e te nane whoi o vaenga wa umao na tofi ai le whare upolu to tofi. Tūla toa, tūla tīma, tūla tā, ia malala tō fua tā, ma le fua lafo a wā, le tau singa o sā ma whainga tā o lo tātu o tunu u. Ai alo mai, o le a so atu pēa, le wha iuina o le sui ngā ula i le tai le si ufonga o le tai au fōi o na whaiva manei i le nei whai vai aso tautua a walo tau pa i Samoa i le nei Afiafi i le au nanga masani le si ufonga le tai au fōi malan por kalame masani o lau tau au na masani le nei si ufonga whatasi ai ma le o lo tai le soa le whianga le whatono le nei au nanga songa ia tui la epa whaafitai sua ia o le a mātau tuaina lo tau pa ia i le nei Afiafi Whawhilua ia tuai langang whaaloalo ia tautou umalava, talofa lava. Pese o la tai natu, ia, e whanau tele, fo se ma whawhilua i, ia te nane fo i, o le whaanofongo fia ino o tau whinangalo, a o whianga iai, matiu te tau whaai ui o le nei aso, si mara whafonga. Oh my
O le nasa auto whafonga mai i le whawhiwhianga le Polymates Express e pei o na auto sila fia uma ia i le nivaenga o le aso ia o tau amataina foi le tau tua whaawau ma le au nanga masani a le siufonga le tai o fau molo tau pa ia i le ni aso le wulusul ma le 5 minute te ainili tu lai 5 o le aso muli le nei o mati le nei tūlangi aso tolu se fulu ma le tasi i o le ua mātau atu ia ua aulia manuia i le fōlaunga Samoa i no tātou atunuu o New Zealand o Australia e o la tatia ia ni se atunuu ai whapita o ngā whale manatu la tau i atunuu o lo o to atele mano noa ia i o tātou tangata o lo ua vea nā tunu ma o nā tau atunu o whai malo i ai ma whatutu o ia au ainga ia ma vaenga uma whapena ai o lea lai tāle pesele ana o tau whaafonga mai au uma fau I whaupunga masani alo tātou atunuu. Tatia ia le whaperetania ina o le aso mua a pelila I lea tausanga ma lea tausanga. April Fool. O lea lau te mawhau le upu wha Samoa le ngangana I tātou. O le aso tau whapelea. Ioi. O te le ilua lava po o ai le Samoa na ia wha Samoa ina le upu lea. Ia. E le ai e le o mafua ulangona e tau moli atu tātou te mawhau atili ai ona e whapea e iai se vaenga o wha le tonu I le wha Samoa ina o le upu whaperetania lea. Ai e pei e anga ia ulangona ma umanatu. I le upu lea tātou o le tau whapalea. Ioi. E le se upu e to tono au ainga o wha upunga e atangia mai ai o se mea le lei. O se mea e tātou te tau whaitofu sia umai sonao ngā. Pe mawai sa tātou whaalumanga e tātou te whiu e whasoa. Ioi. Ia. E le umao na tau mawhaina nei. Na tu wailea mo se isi vaenga se taunga e toi wha umai. E leipi o se upu fo ilea e ai se tangata tātou te ilua o lo ola ma Soifua. O se tangata e ta uia whapea vai ane alo tō whafonga mai. O se tangata inosia. E le ai se isi e fia ia I lanami o tau whaapalea lea. Ioi. Awa o le mea monia. E le ai e talu mai lava na mua ma whaasolo mai o ngā tupuranga Samoa. Pisa tau le to tele ni se Soifua I le tu ngā olanga. Ai ala tātou mātau ia Samoa ia soni. Se ua le masino le tangata ua maua PhD tūranga ia. Ua to tele ia le au tangata o lo tātou atunu. E maua tikeri le mene o le tau whapelea. O le isi tau whapelea lata mai lea ua manatua I lo umafofau. E le tamai tai fo le ana ia solia le polo inga le kapeneta. Wa tau fiai le toe au ina atu I fafo malanga faa anga luenga fo ilea anga luenga faa vaitemi. Ioi. Ia. Ai na whai ai lo na malosi malo na lotoa faa valvalea. E pei u fōringa mai ua ia tau wha valea ina ai le matanga luenga. E te nane fōi o le pule mamalu ma le pule mawalunga. A le tamaitai pāle mia ma le kapeneta.
o se tau whaavalea siri la lea o na o ngaunga. Le anga o le tau whaavalea I tui, le upu ma le whaavasenga ina o le tau whaavalea lea. Io e. O le whapea mai levi to malatai. Sa vea o le lango ina atu oe. O le ale le winga tonu le violo finangalo. O anga e o manatu le langona ina pe le o langona lo leo. Ia o le isi vaenga wha malulu atu levi. Ia o sa vea I New Zealand. Ile au nanga a le Radio Samoa. Ia a Soifua le I Long Beach, Amerika. Ia I le tautua le si ufonga o le tai fau. Ia se I whai masiaki lau device wha mole uso. Ta uso atu lau fionga levi to malatai. Pe a whai le o langona mai lau sunga. Ia, leanga pe ia na o lea le tūlanga lea tala whai. Ia. Ai, se wha awau pela ia. Le ngata fo ila I le tau wha avalea I tui le mawhau lea. O nisi fo I o tātou tangata na iai le tūlanga lea o le tau wha avalea. Ai, mai se lava nei tangata o lo tāpena pena ma sau niuni. Sa ili lumanai ma sa ili Manuia I ngā luenga whaawaitemi ia pe o nei ai. O lātou whia ia winga mātanga. Manatu la I le upu lea ua wha ingoa I nai le aso mua o aperila I tausanga te tasi, tausanga uma. Ia, pe o le winga o le aso lea I yanga nuua palalangi. Pe whai fo I lea o ni ua o ni mea whaaulaula. Pe whai se nganga malie. Ia. Ai ia te oea au langona mau manatu. I le nei fo I aso. Ia pe ona whenga iai malo tātou tunu. Ua te nani fo I o. Ia wa o te manatua ina. O le upu, o le tala sa, o ala utala. Le aso le nei, o le aso tau wha avalea I oe. Na matua I fue ia le isi toe ina lo nātali. O le tama ua matua, ua whai le to alua o le tama. E oe, masiana whanau. Ia, ai, o le toe ina maa le ale au na winga. Ua pepelo la le kamaia, nisi fo I o tau le lea o le nu. Ia ona sola leo le ali I o tailo na maumanga. Ai mao atu tau le lea I le fale. I lo la tu ai. Ia fo I fia mai sia li I le afiafi. Umalana ngā luenga sa whenga ia I ui. Ia, ai wha lava I lo le amo le toina. O mana tua mena langa mena tutupu, me moni. Ai pe ia o vaenga ia sa whaatino I le aso tau whaabalea. Ia te oea malau whaawinga ina. Ai le leila pe a whai o se tau whaabalea fo I lea whaaulaula. E mawai ia se fianga ma tau tau suai ma whai e iulanga. A o le tua ngā tau whaabalea la lea pe ua maa watu o ta tele mai lo tātu o tunu. Ia o nisi whai winga o le upu leo le tau whaabalea. O le tangata whai lea le maua whai lo tātu o tunu e pe o na whaarongolongo ma whaafonga atu ai whai ia. Pa i o le atunu I whafo mai o lo tātu o tunu. E pe ata la fonga whai lea ma pe maa lie le whaarongo. Ale me moni au le tau whaabalea le mena. Ia ina o te tele atu, ma to tele atu pisinisi a saina. O tau le ola le ia tātou pisinisi Samoa. Ia ona whapero lea, ia. E ai tā lafu I le whale o loa o si toi ina o le ainga.
Ia e whaatau le whaleolo le seina i le tele oso. O lona winga. Ua, o le tau whaavalea, o le winga o le tau whaavalea le na. O le manao ina ia pē lipi ro le pisingisi o le koe inga o le ainga. Ai anga i walawa le pisingisi o le seina i tutonu o le nu. E whapena foi lama le au tau whaavalea ia ina ia matau. Na o le ia ai tā lafu ma wha mole mai pu le tasi o le whaleolo se tasi foi o tamari i. Ua fiu se kamari e whakarikari mai. O le tau whaavalea moni la le ngore mea lena. E le mawai se ata. Na o le ino sia ma le e oe. E le ia lu tau whaavalea e mea tātou te tōtō e. Ma o tātou fia ai. Ai aua fo i le whaiso oa le nā mea o le tau whaavalea. Le anga e pia o na tātou maua le wingo le upu. Ia e leo se upu fo i le anga ina fia māloa i ai oe ni tangata. Nei o le upu ai o le tau whaavalea le se upu le lei. I o le alu lai whaavalea le sikanga ka maloa mangaku ua valea moni le nā tangata. E le lei a le ula o le tangata ia ilana tupulanga. Ia. Tu ai ngā winga whapena. Ai wani o tātou o atu ni isi tūlanga fo i lea e mawai se whaanoa nuanga pe i tai le loto le isi tangata. Alai te tawhiri saunuani o e mai fia. I mea ua e maua tanu lu Soifua tau whaavalea. Ia. Le foi lala alo atu le nei atunu ui le aso lea tai au. Fetalaiga o le apa utonua le aso lea. I le aso ele whainga luenga le nei atunu. O le to tele au tangata i le ngā lulu e le stona. Ia, o le anofo le leia ia le tangata i ilona whale ma. I o a maua ia lang ngai ka la sua ma ni nai vaenga whapena. I to tonua o rou ainga. Ia o le mesido to tonua o rou ainga. Ia e tātou mā whau atili pia. Ia pe ona paua o le anga o le isi aso le whapea nano no mai e o tātou tangata. Ia mai tū maanga mai nisi atunu. Na watu ulo tātou atunu. Ia e lelei. Ia a whaiwa e tau whaavalea tasi. Ia ua le toi whaaluaina. Ma ua le whaiso oa. O le uto e loso matasi minu te tāleono. Ia e la whaina levi. Ia o tūlanga e whapenao na tātou o uma iai. Ai whaftai le whaatasi mai. Ia usi mara whawhanga. Se isi pesen nei mo outou. Ia o le atai natu. Mua fua whaatau ta mau ainga ilona tūlanga masani. Le nomine o chiripi wata o se te malua o lua. E whaasa lau i watonu te simane 5 miliona tala. E ono te simane ono pasene. E maua no ngai na ilo le whaasa lau ono tolu miliona. Sa wha mawina i le wata o se te malua o tasi. Tausanga e se fulu lua masina whaamuta mai a te malua o lua. E afe valu se lau 5 te sima 4 miliona tala. Po le tasi te sima le ono pasene. E maua no ngai na ilo le afe valu se lau ono te sima 7 miliona. E le se fulu lua masina e whaamuta mai a se tema o le lua o lua tasi. Te mau aina mo tangata taito tasi po le GDP per capita. E se fulu lua masina whaamuta mai a se tema lua o lua. Se fulu a fe valu se lau lusu tasi tala e tangata. E to tasi po le tasi te sima le lua pasene. E mawalu ngai le se fulu a fe ono se lau iwa su tala. Sa wha mawina le se fulu lua masina. E whaamuta mai a se tema lua o lua tasi. Fua whaatau mona tu mawaina po le real GDP 4 Septemba lua o lua lua. E 5 se lau tasi te sima le 2 miliona tala. Wha te sima le 7%. E mawalu ngai nai lo le wha fitu palu te sima le 7 miliona tala. Mo le 4 Septemba lua o tasi. Tausanga sfulua masina whaamuta ia se tema lua o lua lua. E tasi le afe valu se lau 7 miliona tala. Po le wha te sima le 2% e maua la lua. Nai lo le afe, iwa se lau 5 sfulu valu te sima le 5 miliona. Sa wha mawina le se fulua masina. Se fulua masina e whaamuta mai a se tema lua o tasi. Lua, hua whaatau o loam au angango ia anua ni lua o tolu. O
le fua la matasia whanau Samoa si tanga i fua whaitau maasani le tau o loa. Mau o nanga pol annual average headline inflation rate. Satu mau le sutasi persen. Mai le masina o mai a Samoa o ngatu fo. I le whama le apa persen ya la ngawani. Awina mai fofo, imported inflation ilis fulima, decimal 3%, mai le fulima decimal 12% na ia ke sema, ole lua o lua. Ai ole tau o lua loto I fale ole tunu for local inflation, sasi itia ili 1.2%, mai le 1.5% el masina o tuna yasi. Tolu, huo fa ale leanga por agricultural supply. Ifa mamonga la tamai mai office of the fa mawina Samoa. Le Samoa Bureau of Statistics. Sa atani ai le sitia, o le au whainga o fua o whaele le anga sa whaatawina I maketi. Tala whaatai le pia o le lua se fulu 3.5%. I le wa I fitu masina o meito sanga whaatupe. Mo mua amatamea apelila lo o te siva swing o to sanga whaavai po le new beisia. Lo o te storu I le selau. Ale ofisa o whaamamonga. Whaamuta ia ia nani lo o roto. E atani ai le neisi tanga. E anu ilu. Whawhenua e atu ma whatalo whantu I nisi fo I o paanga ma ua ma mai an si whango le tai whau I loutou mafuta mai I le ni vaianga o le aso talofa lawa manolo Soifua Manuia whawhtai I loutou mafuta mai ia o lea ua tūlai mai le tātou te mito e se furu ma le 5 minute o na tā leo le tūlai ono te lea mea o lo o tutupu I le ni vai tau o le mai tau o lo o tātou tā ua pea o le mai tau o le leni I le kālena whakerisiano ai o lo o iai fo le isi vaenga o lo o tūri mata ia pea e le larolangi o Samoa le ta ape ai I le larolangi I le ni mai tau le o mai atu nisi fo I o tausinionga ma ta'longa whaavao malo e pei ona lau manu ia mai le numena tasi ai fo I o se tasi o alo tau ua o lo tātou tunu I le tūlanga o le ta'longa o le si ua mea mamafa e pei o lo o whaawawina pea le anga I lunga
o le tau mawhai a le fwoi alo o le atunu ul songa ia taona o pelongi. Ina ua ia whatuina fwoi nisi matati a te tele se lua i ta alonga tau pulenga o Maloa Britania te nane fwoi o le Usiana. Ia Usiana. E pe ona whatino ina i le e mele pone Australia i le mai aso o mamai atu. Ia ai o le neila mai aso ma le weekend le ia le lau a matai nai ia le isi fo i vai o le ta'alonga o le taito fitu i le atunu o Hong Kong i Asia matauria fo i pe a whaia e te muri au loa mai tau muri muri pea i tūlanga o le taamisanga lea e tailua vai ia on malolo fo i lea le lau o atu le taamisanga e li tūlangi o le atu Asia e pe la ona amatalia i le Malai Hong Kong e le nei fo i weekend ia ona so o lo le ma whaiu ia i le taamisanga e whaia i Singapore e le whengofia le pula le tātou au olo iai pe ona whenga iai la latu ta'alonga mua la latu ta'alonga amata ia mauso fo'i ma le au tau taua mai le atunu o fiti ia e avea le whamalo fo'i i alo ma whanau o le atunu sa tau sinio ia ma le nau ta inga ina ia Manuia wai le aia se isi alu e tau wā i tau vanga tai tō tasi ma tau vanga tai tō tele i au whapea au ta alo whapea e le i o fo i le tātou au wha temu i tutonu ia ai o winga o le tālonga e peia o le upumasani alo tātou tunu e le mua uma ni vaa i se tuunga ia le vaa e mua ia ona wha solo awa pena tālonga uma foi ia aia se vanga nā ua tutusa ia e leangala o tālonga ia e whaidunga o malai e ia ni taimi wha au popo fo e sa ilia ina ia se au ia e maua le manu malo le unga la o le tālonga mua le tātou au taito fitu i lana urua i tālonga o le pool game ia i le vae le nā i Hong Kong ia o le Manuia i le tau mwhinga le tātou manu Samoa fitu o lantou aina maua ia ai manu malo le au mai fiti se furu lua o lantou au o lantou ai ia na maua i le tālonga o le vaai wha le mawhau atu le tūlanga o ai o ina tātou te loa ai e le o se tālonga whaingofie o se tālonga e whainga tai au uma e lua ia ai matua i te ia le whatu o le tangata le tāpua i mamata mata iai ai sea e tau mai ai tātou o se tālonga tau whao ioi tau whao le tālonga e alango fie i alangona mai e tau matenga i le tūlanga o le skoa po ai whaai o le tālonga rona winga e lua ia pe a whaia e moni o manatu e lua skoa fiti le Manuia lantou wa ai le pou tasi le skoa i tātou Manuia le ai le pou rona winga e tau mai ai e lata anga i le pou po o lalo fo i o le pou na skoa ai le tātou au o se tūlanga mana ia la ia e wha maloa wha fitai fo i na ialo i le whaingofie alo le atunu sa tawina le taua o mawhauwhaunga ia ma i le whaonga aina o lo latu malosi le tino ia e tu i ai awa se ai le lei mo lo tātou tunu e mo le tuaranga ngā whaafitai ma le whanganga whaamalo ia e le sunga i le whaiaonga le whionga ia muri anga tele pala Brian Lima ia e tenane fo i le whionga i le whaiaonga langolango le whionga ia la lumilo tau sa ia e tu sai o tā penanga fo a wā
se malosi le tino, malosi le mafofau o la tātou au. Ia ai le iti ai foi le whaafitai, ma le whaamalo. Ia I alo ma whanau o le atunu. Sa whiangai ma le taalonga whaingatai, le taalonga whaingofie. Mo le tuele ngang whaafitai, e ma le ngang whaamalo, le siufonga le tai fau. Ia le alo whaiwa foi o le tātou au taitau fitu. Ia o iai foi tau sinionga whaamau malo, e pe ona ua amataina I le malai Hong Kong. Ia e whapena foi ona whaafitai ma whaamalo atu le tātou au tāpua. Samoa o lo ilo tātou tunu, e te nane foi le pai o le tunu, I le ai tau malele, ma ta ape ma le salalawai, le rolang nei. Ia tusai o lau tau tāpua inga le leoa, whaano no manu ina ia manuia, ia le whaangatama ma le alo whaiva o aro mwhanau o le tunu, ia e pe ona ua iai le amatanga o le taito fitu, ma le taamrisanga I Hong Kong, ma lo le tāpuai, ma lo le whaitatalo, ia I te nane foi, ia o lo tau langu ino o lo tātou au I so se ala. O le ua toi fitu minute o na tāle o le tūlai ono, ia e tātou tau whaitatalo, tāpo ia pēr le alo whaiva o lo tātou au, ia I isia na tālonga e lua o lo tutoi o lo lātou pool game. I le whaingofia foi Argentina lātou ia wai pēr o le isi le nā au malosi o lo I tono le pool game, o le pool lea o lo iai le tātou au. Ia, ai o te langona o lo o le lei ata penanga sunga le li whaiaonga ma le tātou au e tēnei na whau le tei malanga. Ia e tātou tāpua I pēr, te tālo mo I lātou, e le ngata ina ia manuia I tono tālonga, ia uana I awhitua la ina I se mala whaafosei, ia I vaenga uma e whioa I mwhai malanga ai, tā penanga o le wha moe moe, e pe ona tu uai a inga malu tātou atu nuu. Ai o le pesale nei o le atai nātu, ia e momoli atuai wha manuianga, o le whaanga, o le proklami o le Afiafi le Fai'oa ma le waunanga o le siufonga o le tai au fau, se pese o le aso whanau, wha mole mole. Ia e le wha manatuina a tonu o mae o na wha manatu, le aso Soifua o le afafine, ia ai sanga wha manuia pea, o lo iai pea, ia I fianga, e le ngata o matua, ia a o le au ainga, ia le wha manatuina foi o le whātau sanga, ia o se tasi foi o le whanau, ia le tamaitai, ia soli filfilia, lalo ulu, ia e pe ona wha manatuina ai lo na whātau sanga, ua ulia I le alofa ma le anga le lei o lo tātou tua. Mo pēr le malosi I tino, ia e tenane wha o le malosi whaafawina I mātua, ia e tausia ai, e le ngata o lale tino, ia o le anganga, ina ia puti le lei le soifua o le whanau. Happy birthday, Soli, ia Manuia te le a le whainunga ina o loa soifua. Le pesele nei, e momoli atu e o lo whaangu.
Ia, o le ua tātonu ale i tūlai ono, whaaftei ana kose, ia, e le ngata fo o le langolango mai le whamanuia ina o le aso whanau, po le aso soifua fo'i, ia, o le granddaughter fo'i o lo tātou whaatonu nei, ia, marwharetua ia soli. Ia, ai, o le whairoa i mai, ma le whaatasi mai, e whaawhairoa i atoi fo'i langa whaalualo, o tūlanga whapena, ia tātou te mulu au foi whaatasi, e whaaftai telea ana e tu sai o le whairoa i mai. Ia, o le pe e fōlinga mai e inisi o le Afia fo'i wa ma tātou au mafuta o lo fesiri mai si tasi fo'i o au unanga le nei ala leo ia o le nao le tua tuurunga le tali ia e tusai e whamaria i nai le finangalo. Ia le ngata fo'i tō mane e pe ono fesiri ngia mai. Ia o nisi fo'i sa tu fesiri mai fo'i ia po le hale meu tupu i le au unanga e pe ona awina atu i whaalau tele fo'i ia le au unanga si uwhanga o le tai o fau. Ia o le ala se i mai o na whaasalala ia ona tu ina atu ai lo lea mo ia e pila o le nātou mane e pe ona tu ina atu le tali ia o ila ua fo i sa whea ngai ma le au nanga lea ia wha malulu atua wawe atu le oso kuarkama ia o le mai ale le ina e pe o le wha ato ina le nā o le e le o toi California nei ia ia le Fetalaiga ia sangala wha e te manu o le sa vea fo i ma taiudu o le porkalame le o le mapu mai i whare nei ia ai o le Fetalaiga ia ta vau mali ia ua whai fo isi mau ese ato le mea ua move i eisi ali ia ua olo i nei lava i California ia ai le o toi lata mai i nei Long Beach o le nei atunu e whaisi mamau ia fua fo i whainga malanga ia i le anga i mai i nei ia o teimi fo i umai porkalame ia ua whaisi lewa o le Afiafi ia ma le toi tali watu i a inga ma whanau o lo whaamuri mai ia o le tūranga whaingata lea o nei o lo o tāo fia lava le whaonga ina e le si ufanga o le tae o fau le aso atoa o nei iei fo i a vaenga tāua le mwhai e o no mātou whaonga ina i le aso atoa ia le whale nei o lo mātou ngā lulu e tuai whatoa te tala la mo i mātou ia i se temi whaau audi a ngā i le pō. Ia, o e pe o le tali atu lea tō mane e tu sai o le whaafesili o sa ngala e le o i toi i California nei ua move ia si tu la fale ma si ona ainga i Arizona ia e whaisi mamao le stete lea ma California. Ia, e whaatasi ai la ma le tamama tua fo o le nei o unanga le Fetalaiga ia ta avao mali i petelo. Ia, ua whai fo isi mau atu o le no foanga fo i ua le liwa tu iai ma naio nalo ia o ua maua iai lo lantou fali. Ia pe o le mafuanga le na e wha malulua tuai ia i la tau fo i o sa mori ta ia ma a vea le mapu mai i whare nei ma o lantou fianga e toa mai iai mai maftianga o le aso ia ono tūlanga na ua le mwhai e on toi whaawawina ia le au nanga ana ia foi tūla whale o le sa mātou ngā rua i nei ia ono tūlanga o le whesifia inga o a inga. E pe o le isi ale nā i tū whaingata o atunu nei e mafua o na malanga i se isi no fuanga e le ngata o a onga le whanau
ia a o ngā luenga foi. Ioi. O le tele lavau. O se wha popula tupea ma wha matala tupea I lo tau si la fia. Ia le isi tūlanga whaingata o lo ia I mātou I nei California. Ua mafu ai fo I ona si I tai pea I lunga le tau o loa. O le tele lava o company malolosi, company milionea, sa tele ina mauai tau o loa pau I to tonu o California nei. Na tele lava ina tāpuni puni, wa o ese ma Amerika nei, wa o anga isi atunuu, ona o tūlanga whaingata foi o pūlenga ale vaenga whau whai al Democratic Party. Ona ala langa lo leo tangata e mese foi o leo whai pisinisi ina ua mawalunga ia la fonga sa sasai la tau al Democratic Party. I le nā mai temi. O le mafuanga lena e numero tasi ai pea I mafufongo o tangata Amerika. Ia le ali I lauru auro le sai ai o Donald Trump. E pei ono o le tūla I mai o Donald Trump. Na tele ai lawa ina toi wha fo I mai o Donald Trump. Ia company ia. E o ai company ta vale te tele ali ni ia tunu. Ia company ta vale ai a Amerika. Na tele ina o isi a tunu. E for company ma losi lava mai sa pani e mo ia o le ufa whainga luenga I tono Amerika mo la tu fosia. Ia, na toi ti alu ese ma Amerika ili nā mai tau. Ai na toi tāo fia lava, ina ua toi tūla I mai Donald Trump. Le foi la ua toi mā lo le vaenga wha upwhai al Democratic Party. I le vai tau le nei, o le mafu anga foi le nā, o le a ngai ese, o company mā lolosia. Pe o le mafu anga le nā, o le muli au lo tangata I mea ua move I ea la tau company mā la tau ngā luenga. Wa a le whaia le tonga fiti le nā, e fiu e koe kauso e ngisi ngā luenga. Pe o le tūranga le nā, wa lai o na move si a inga inisi tete, o na ua tāpuni puni ma California nei, ai a ngā isi tete I loa, e mawai lo la tu fo ita mau a inga. Ia e pe o le tūranga le nā, o isi nā mafu anga e leina move e se tangata ma California, ia o na ua ngai I fafo atu ma California, ia ngā luenga e pe ona ia māsani ai I le tele o tausanga. I fatasi ai la, ia mā o ngā le whanau. Aioi, e le mana o ale matua Samoa, e mamao e se atu se a ngā ia sanatama. E te tawao na whanata pe iai, ina ia awane I tō taanga le whanau. Ia pe atu whauna o la tau eo. Se vanga ngā ia nal ka mikiki alofa mongi I longa ka māmalong ki ngā mausi tai whatonunga. Ia ona manuia ne one tau mawhai. A o langona nā o isi o mātua. E māfuai. Ia ona anga ese. Ia masairi manuia I nisi o stete o le neia tunu. Ia ona tūlanga whapena. Ia atonu ua tau manino mai fwoi. Ia le vāanga e pe ona whasiringia. Ia ua mana ia fo le fesilia tō mani. Ua mwhai ona whaasoa atu, ia vaenga e pe ona maua lunga I fo I masi I tai le tau o le soifuanga ia I mātou I California nei. Ioi. O le mea monia a tonu e le talitonuina e o tātou tangata Samoa. Whare ko ngaki a I ngi Samoa. I nei Amerika. A e whaakaware fua mua vela I le whare ko ngaki I ngai Amerika. Koe ki kia koru ka lai fua mua e kasi. Wha mua ua vela. O sia ua whare ko ngaki o ke awhia I ai kai au mai whaatau ese tō nati. Masina kofe a ngai I ngā ruenga. Ia. E tasi ale tai au na u. Se ai au whai atu le teine Thailand. E whai ngā luenga I whare kōngaki. Whai more a mai masau whua moa. A mai la usui mo koi ure kari kongoa.
o fesili lo e fia le kau le Samoa. Lua tala valu lima e le Samoa e tasi. Samoa o mela. O ingangu usalamoa ia o le koe fia i Samoa ia. O le sinama fuanga o le fisi tai lunga o tau o loa i le nia tunu. O le tau o le kesi po o le suau, pensini, ma ua lalo lama i le nia tunu o lo iai pam kesi, pam pensini tau ngofie. O le fata la tolu se funu ma le 5 sene i le lita. Po le kaloni. Ia. A whaani liu tupe Samoa. Ia koe kikia sfurkala. Sfurkala e kaloni. Ia nai e oi mai a Samoa whai mai utangu tā mama e le i le o se kaungakare mea ngai a kākou Samoa. Whaatusa ia i mātou i nei. A tūranga na. Tele na o i Fafo Company, tā puni puni company ua lewa o na i nei. Sa wha moe moe iai e tangata e mauai o loa tau ngofie pa ure tau. A ono nele. Le ane me ua tupu. Mo tau whai a ngai umai Fafo. Ka pungi pungi le kele o loa. Ina ua vao ia e le lalolangi ia le suau ua Rusia ina ua tupu le taua. Ia ai a ngai lo ilunga le kau o le siao. Ia o le kau o le pensingi a Saudi Arabia. Whaatasi e mare suau ua Amerika. O la kula ngā o le aia nei le sosia ma le Soifua o tangata uma o le lalolangi. Le mire ngi ai le ufai suau ia. Ai polonga umai kākou. Ia. E pe u whalau tele wha pena se tala no atu. Ia ona i lanto o lo tau napa mai pea i le mapu mai ai whale nei. E wha maluru atu ai. Sfurma 2 minute te ai nei le tūlai ono. Ia. Se mai whaafonga. Se se fo i le pese mo. Malu o le vapeau, tau sangi whangala au. Ai alau suita i le whaiva o mawhauwhau. Talu olo upopole, nei te i ua le tau lau. Tau nu ua le upu, ua le au le lai lau. Aue ae, sei fai fai sau upu. Petua i ni mara, petua i manu. Sau puna la upele, sau masina i puwai malu. Sei ino ane ai, tamata i whau. Mani, mani. Fia fia, il teine petua inia. O pusata faya, o te laua mene ilunga. Ai popole lo uloto. Sau tupua inana nei di lo tu mau ai ali ali nau tu ma aue ai sei fai fai sau pu petua ini mala petua imanu sau funa lau pele Sinai kuwai malu Sei no ane ai Tamata i whau Aue ai Sei whai mai sau uku Petua i ni mala Petua i manu Sau funa la
le inu ane ai tamatai whau. Sifuru mo reono minu te inili tu la e ono. Ia, o lo mori at pea ia whaafifianga whai pesu filoi. Ia whaafeiloa e whai ma whaatalo whaatua i pa i olu tātua tunu i loutou whita whaafonga mai. Ia e tēnane whai o le whaanofonga whieina whai o whinangalo. Ia a o whenga i pēr ma tiute ma whaiwai i le nei aso. Tono o tau mauta malawa. Ia o whewa inga whai mwhainga maranga i lungoala. Ia e tēnane whai o whale whainga luenga o lo o mawhai. Ia ona mai moa mai i whai nisi o le tātu au mafuta. Ia e tēnane whai o lo tātu o tunuu. Ia a o tātou ngā solo ai pēr la i aso o le soifuanga nei. Pia o na tātou taratana noa i le swinga o le taimi. Ia ai mese o le kuata mua o le nei tau sanga le ua mahea. Ia leo le a tātou savalia le kuata lona lua. Te tōrua masina le kuata. Ia a uma fo ila le kuata lona lua ia na toi fo ile o le isi lua. Ia se ia tātou wha umaina fo ia ia. Savalinga o le mare whaitaunga o aso o le nei tau sanga. Ai, e le ngata la e pe ona taratala noa atu i mea o lo tutupu i le ni waitau. Ia e matango fia ma le lei nisi o vaenga o lo tutupu mai la tātou matau. Whaatupu langona, whaatupu manatu e le lei ai, ia o tātou mawhauwhaunga, sangatu lei ai pēr, ia nisi manatu e toi wha le lei ai mea ua le lei. Peo nao tātou mau ai, ia o le au tā ua e langa ngana wha pēr o se soo. Le angai a whailoa i wha pēr ni wha laputonga se lua, e tā ua e langa ngana wha Samoa o le soo. O le soo la lea. E li po i ai, ma whetu wha i ai, ni ma tā upu a noa e maua ai ni tūlanga le lei. Le ngatala o tūlanga e le lei ai, ia fuafuanga wha le tangata. Ai a le lei ona ta pena se soo wha pēr. O whea e i ai, ma ave i ai le lei. E ono whaasoa i ai manatu. I e tau a mea umai le vi inga o lo tātua tua. Le maafutanga la ma le whailoa inga i le wā o whaamasinonga tunu e lua. E pe ona tali malo ai le ofisa o whaamasinonga maulunga lo tātua tunu. I le malanga atu a le ofisa ma le matanga duenga o whaamsinonga whaitu malo New Zealand. O le sila vaenga tāhua. O te whaingoina la e au le vaenga. O ni mea le lei wa tutupu mai tu tonu o le periota o le whaamanatuina o le ono se furu tausanga. O le malo tuto tasi o lo tātu tunu. O le isi lea maa tuli manu au ngā tele ua tupu mai tu tonu o le taimi ma le periota na ta oto i ai le tō whā o tātou te tai o lo tū lai mai le whainga malo o lo i nei. Nei wai tu tonu o le li o le tau sanga atoa e whaamana tui nai le onus ful tau sanga o le tuto tasi o lo tātou whainga malo. Manuia. O le tūlanga tā ua i le mātau atu. O whetuwha inga o langona. Na tauloa le fola ina mai o mata upu a noa
e ono whelafua iei manatu ma whinangalo whetu wha iei langona o whaamsinonga e lua. Na tau loa e le whaatinoina o le fonga wha Samoa. Langona alo ta fia. E ui na moriai mauatala e le whaalau te leina o le mea. A le mea na aunga iei lo fia. O le amana ia o anga nuu. E ni tangata ese e leo ni tangata o le tātou atu nuu. A le laua mauatala fia. Mauatala fia. Wa foi ia le au malanga o le whaamasinonga whai tu maloa New Zealand. Mana lātou so o lea sa whai ma le ofisa o whaamasinonga maualunga alo tātou atu nuu. Ma le melea. Olo lātou fia. Ina ua le ngata o tala ua whaalongo iai. Fesili matu fesili solo. Po le ale winga o ia mea. Le ale mea o le I fonga. A le ua wa ai tino ha iai. Se le mana ia o le mena. O le isi lai tu whaafia ina ai o tātou tangata. E le ngata o tātou tangata o lo o Afiafi o mpapa au I New Zealand. Awa o I lātou tonu ia. O lea o le ao ngā ia I le tala noa ina o mata upuia. Ma le whetu wha inga o anga nuu ia. E ao ngā tonu a mo I lātou. Le anga e pe o na maua I tala. Wa iai whaalawe onga, whaalawe mātu ia, na tu tupu I New Zealand I o tātou tangata. O na amatu leo o ni tāro sanga fo I lea o tātou tangata I le ofisa o whaamsinonga New Zealand. E tā uai la mea ia o I whonga. Ia pe la o na whaaso atu. Ne tō whisiri ia whaamasingo New Zealand. Po ai o mea o I whonga. E wi no se si tūlanga whaafia ina ai le mawhau ina ua a ave mai tala. Wow, foi le mae ma le tausini o tama whanau o lo tātou tunu. I le tofi whaamasino, I le whaamasinonga New Zealand. O la foi ua se e isa mo I to whaamasino. Ai saurane skaka o la ua maua longa kofi whaamasingo, maua ngalua I tono lo fiso whaamasinonga wha I tu malo a New Zealand. O le isi ko le mangu Samoa. Le sunga voi le ia Mike Mika. A tonu po mana tua e o tolu te min ta alo I fuli tamalena. I le manu Samoa. E whanga e tia le langona. Ina ua mapuna maitala. E le ina malanga tua I fo I mai Samoa ua. Se e mai to finga maurunga ia. A le whainga maloa New Zealand. Ni tama whanau o lo tātou tunu. Ua pale I tofia. Manuia. Ia tonu la sa tau mawhai fo I nai Samoa ia nai o tātou. Tama whanau Samoa ia. Tau wha mana manama po le mea o le I whonga. A le me sili o na tāua. Wa ngai tonu lava. I le lau ele mamalu ele melea. Le I whonga. Eoi. Ia mai e whaafia loto la. Ona e whapea. O loo amana ia e le ofisa o whaamsinonga New Zealand. Tu maanga nuu tangata Māori. O le fo I la ua whaalau tele I tua le whaamalu a le ofisa o whaamsinonga New Zealand. Sa ili mai ia tu maanga nuu isi fo ia tunu o lo I tono New Zealand. Peila ona o lantou maua. I le whainga paanga, ma le whainga soo, ma le maafutanga lea. Fato ata apea tune I le vai asone. Vai asone? Sen mana I o mea ia. Tu tupu tonu lava. I le teimi o le atau wha I wi uai. Le sami ina o le ono sfulu tausanga. O lo tātou tututasi. Maa ngia kala o le maafutanga lea. Ai sei wha mai a tupea nei langona o lo tātou porkalame. O oa ia,
o oa ia e te tau ona sa afi i ai o tātou tangata. Ina ia totongo mai, ina ia mapo e ane i runga. E le ngata e au ngā mo le lau te leo Samoa. A ia mita e pia lo tātou tunu i tūranga ia. Mawhai nisi a wala, sa afi nisi oa e whawhatu ai pia i lungo me le leia ua mai o na tupu, ma ua tau le leia ai. A le itu e sile o na tāua. Ia tau le leia ai le pule au i mea uma, na ia fōa i mea ia mō Samoa. Vi i ai le tua. Ma tango fie fo i le tā pinanga le fio anga wai muso. O lo tupu mai lo uoranga tau tua i lo ainga. Langa ese ale whaatino ina e a fio anga te tasio o la tutu ma la tuanga nuu. E le tutusa e mo ia o le anga nuu e tasi e launga tasia umai Samoa. Mai ai sa sae se e pā ia se sifo. A ese le whaatino ina e nuu. O le ifonga la la mātou nuu. E le to tasile tangata ifo. Ioi. Nga o ngu mia e le kaimi o lo uola kaukua. I le ifonga la mātou nuu. I le afio anga tonu alea. Na lautongia matusi a au i aile ofisa o whamsinonga al tātou tunu. La tau te whaatino ina le anga nuu lea. Nga o ngu mia i le ifonga la makongu. Ioi. O le whaatinonga la le mātou nuu i le teimi o lana ifonga. Pe ama se isi mea. Se isi nuu. E puro lou kanga kaumai le ikonga. A whaapea e ko se lau ua mao popo lo mātou nuu. O le a ave le ifonga. E puro lou ale tangata i lana i tonga. Ai le skama i konga voi le pe o na iai i tonga i sa whaatau le maketi a soia. E whaasaa. E ke le alu i le ifonga pea e luatu masitu ai ngā ifonga whapena. A whai o se tau le lea. E te nofo la pe a whale tonu lau i tonga. E sa auni la e whai lau sala i le whale au manga. Ioi. Ai alu aku voi la se makai e whapenga. O le tūlanga le ngai o iai. E te tau aona le leisau i tonga i te aluma o e te pūlo wai. O le ifonga la alo mātou nu na o sau wai. A nga i la fio anga tonu a lea na whaatino ina le. O le makua ki munga o le pō. Alu le pō o lo loto o ti munga. E mau te tau nuua i luma whale o le ainga e whaatino ai le ifonga. O le makua i lolo vai o lolo vai. Nā le woso kwa i lalo pisi le vai vai lauku. E asa ku le vai vai. E ke sao whai ama e pūlo. A le mea la e laki ai. Na tō ai tau nuua le mātou ifonga. Uma mā lia dua le timu. E le ai ma se i e tonga na susu. Me monia. Ai anga ngai fele fo i e wa pa i lalo le ele. O le i e tonga. Na mawhai o na ati e le vai. A o le lau te lenga o le i. E le i a whaina le susu. O le mea monia. A au tau sila atu i tū maanga i ana whaatino i le ifonga e le afio angane o le au le tau le ne suafu tu sapo o te le tau a au tau sila fia uma o tū maanga i ana o tau wa ai atu iai o whaatino mai e la tau e pei whaaforinga mai o tangata i o le ainga na tū iai le whaarulape maanga i le ifonga o mea kongu vuinga sa o mātou whaalongo ina e mātou o upu ia e la lafo e makaukia leanga e o uma ia tātou. Leanga e whaingata ua maliu le tangata. Ioi.
I ka ke pūlo wala ka ika i ngā kai au malulu. Ai le mana malama. Na ulo pe e a malei tūla talo na o mātou pūlo lou. Ai ka alili a kulole leo le angelo o le longo o le e ka le sia katoriko i muri vai le anga i langona le mai utaina. E oi. Ea, e ka ke rei loa wa a makanga ka whangeaka. Iyo. Wa a matao na malama. A le ka ke ngofo i lunga o le vai. Mo ka whaakarikari se tu lou vai ane lama le whaafonga anga Samoa. Mo te whaatari po le ale teimi o la te whaamawai malo ta ulu. Iyo e. Po le ale keimi o le a emo e la ka vaai. E le whaingofia ia teimi. Iyo e. A wana o la wamare manatu. O whea lama o le atua iai. Ia whawhea le loto ita ma le ma ale o whina ngalo le ainga na tupu ai le whaalavi. Ona uanga sala le tangata o lo matunu. E kulo whaana whaafonga anga no kakongu ui. Pea whai o whaafonga mai. Api e tā ua ia langona ia. E mafuai o na tau mori atu fo se whaamatalanga. E se tau whaapupula ai le matau tia o langona o lea teimi. I le whaatino ina o le anga nuu lea a Samoa. O le tūlanga sili lao na tā ua. Ua wa aitino, sila, ua mai moa, ma ua ngotoi foi fina ngalo o le au malanga whaamasino, o le whaamasinonga whaitu malo ni sila. Ia le tā ua o le tūlea maranga nuu. A tonu o le isi mea, ia, masaloa ai sa whaamara malama le lei, ma whaamatala le lei, le isi vaenga ma tautia o le anga nuu lea. Le anga o le mea monia, e le mawhai, a tonu e whaasapori ai umai a fio anga o le atunu. O se atunu u pe ua wha le tonu ma fau, ma se nuu ua wha pena o la tūlangona, pe a wha pe so e mai le kamalenga kupo ene mea alu leifonga. A tonu o wha le tonu ma fau se nuu e wha pena so la tūlangona. E le tali ai, ma e le mawhai, o na alu se tangata na tupu ai le whaalo lawe i se isi nuu. E le mawhai o na ali fōringa i o. Ioi. Le anga tusa pe le ise mea na whai il teimi lea, o ngā o lewa lako e ifo. E wa aia ro fōringa ina, o ina e tupu ai le whaalo lawe. O na le tau lo lea, i tau nu unga le lei, le whaatino ina o le ifonga. A le tūlanga la o le tau wha manino atu, ma tau wha pupula atu, e se vai vainga o le tātou porkalami. Le anga o lea o le a, le alu le tangata na whaatino ina le whaalulame. E se tangata ia la au e fōa i ola i o. O lea la se langona ma se manatu le tūlanga lea. O tangata ia la a ngai o e whaatino le ifonga ma le whaamaua la longa wha Samoa. O e fōa i ola tuola. E sui e le kangaka leanga kupo e le whaala. O le isi la nā vaenga maua lunga o le whaatinonga o le tūlea ma le anga tātou. A tonu ua o ma le maa ofa fui. Le au malanga ala a le ofisa o whaamsinonga a New Zealand. I le matautia o le whaatinoina o le anga nuulea. Awa a tonu e le ito e tupu mai lama se mea matautia i se ifonga se nuu. Ina ua suluia Samoa i ave marolosi o le tala le lei. Ina ua whakerisiano ina a fua mai le afe Barcelau Tutsfulu. Ia e maua atala i le matautia o mena te tupu i tua atu o le nā vai tau. Tō i le ele ola. Māli liu tangata. I tūlanga whapea. Ioi. O le isi le nā vai ngai pi kake. Ne vale ai mo talangona ai le nganga fia.
i tapenanga o le mafutanga lea. Fetu wha inga o langona. Fetu wha inga o anganuu. Wha soa manatu. A o se lawea ina fo i ma se wha mama a venga. Wha mama tongi sala. Mō tātou tangata Samoa o lo aitau Afiafi papa au i New Zealand. Le porkala mele ana foto ama vai atu nei a ofisa whamasino. O uno fau mo mawa fau ina ua o maua mawhai tau itala. Whaatali mai e le whaamasinonga maua lunga a Samoa. A o le au malanga le malanga i Samoa. O le whaamasinonga whaaitu malo. Te leani fesili e lui tau ina i fo i o tātou langona. Po le ala se tali mai a Samoa. I le watu o le whaamasinonga whaaitu malo. New Zealand. A ese roka mi mika inga ua mai le tala mai Samoa. E le ai ele i whaatusa tusalia pe ave se tūlanga e whauringa mai ele awai ai le ofisa o le Supreme Court ta Samoa i le whaatali lea. Ai o ane pea le ofisa o whaamsinonga whaitumalo o le laina tutusa le nā, ma le paanga tutusa le nā. A ua le whapena ina le tāpenanga le ofisa o whaamsinonga Samoa. E se le mana i o le tūle nā ma le anga. Wa le whaatutusa ina whapena. A o le anganga tali māloa lea alo tātou tunu o Samoa. E mawhai e ona saure tangata māwalunga i lalo. E tau whai o pongi ma ave le whaalo alo. E ta liang o fie ai manatu maloto se malo o le awhia. Lo tātou ainga, lo tātou i tū malo. A le wanga i le malo. Maneia. Maneia tā penanga e whaafitai ai fo i la. Le whianga le tumaita i minsta. E taina ne whao le whianga le whaamsin sili. Ia, ma le wasenga mamalu ma le ofisa mamalu o whaamsinonga. Ia, i tu sai o le taringa malon se mwai atu nei. Ai, ele i te tei fo le nganga whaafitai le whioanga. I le mātango fio le tāpenanga. Wa vea i lava o tau masui o Samoa atoa. Le isa Samoa e le i mita i lau tau tāpenanga. I o le whioanga. E tu sai o le mātango fie. O le whaali ina atu. Wa vea i o tau masui o le tātua tunu atoa. E whaali atu i tangata ese. Le māua lunga ma le whaatinonga. Sai ai i le naso. O le tū ma le anga ma malu le a tātou. Malo le tāpena. Ia. Ai. O isi nā vāenga tā ua. Ma le mātango fie. Na tutupu i le ni mai tau. Au tātou mawhau whaula i le tū whakerisiano e angaia le melea. Whainga taulanga le tū e ala mai lo nalo Jesu Keriso. A le nga wha e mua i fo i la le whainga taulanga wha Samoa ia. O le ofo i nātu o le tangata, o le Soifua ma le ola le tangata i le sala. E ve masui o le tangata nāng sala. Banga ia. Pālengi le lenga i mea ia. Ia vi ia le tua i mea wa umana tu. Ma i sanga vi ia i pea ia. A wā o ana mea alofa o Manuia ia sa atu e le tua i o tātou tangata. Ai o le i tūtaua. Wa tutupu umanei mea le lei mani mea mātango fie. I le teime o le whainga malofou o lo tūrai mai. Le ua, moni ai le isi upo alo tātou tunu. Whao le wa au mala. Ai la langa i lunga le wa au manu. O le utos fumareiva minuta tāne i tūlai fitu.
Ia, usi mai fo ilan whaafonga, se isi le pese le nei mo le tātou o mafuta. Ia, o le nasa au tau whafonga mai. Ia, e le siu whonga mātango fia fo le sunga a Mr. T. Ia, ma le fo i whātunga e pe ua. A vea fo i ma pese fia iai, e le ngata o le tupulanga. Ia, o le au mātutua fo i. I le ni vai tau. Ia, o anga lava o whaafianga, e ta pena ai se fia mo fina ngalo. O le wato e 15 minute o na tāne o le tūlai fitu. O lo whapea mai le fesilia ana kose, whamune mole lau futalanga zofoina. O se teimi mua le ua ova ai i le anga nu e whaonga ai sa pelu, ma mea ma ai le whainga o se i fonga. O te fia fesilia tūla, pese i tū te tau le anga ai o inga o le whaonga ai no a upenga ia. E whaao o ai se maase inga i le vāo a inga ponu. Ai o lea sa pūlo louta mali, ona o le fia whaamangalo. Le lei ana, matango fia le vaenga le ua langa mai e ana, e ala i le whaafisili. Na tutupu mea ia ana i lo tātua tunu ui ona pō mamai.
a whina e maua mai lautala. O tua antu le a whewalu se lau tōsu furu, ai li whaatala le ina lo tātou tino. Na pa mapuna mai i talaia. Le wha upo e tātou o tala tu ngutu, tala tu talinga. E te le ala tala na sauwhapena, e au fia aila ma me whapea. I tangata na mali liwai, o e na o e ifo. O nao na po, e le iloa e Samoa le tua. E la tau te le iloa le mea o le loto whamangalo. Ioi. Ai, e iai ai fonga na talia ona o le vale lei ma le nofoli lei. I nā fo iaso. Ai, e iai mai fonga nā sa, a mai fo i tala whapena o mena te tupu. Ona, o lo o le mapu pea le moe noa ma le lau whale aina. I le loto ita o tangata, e fua i le matu ia o le mesa tupu. Nā la sa mafua e ona tupu me nā. Ai mole i fonga lea na whaatino e le Afiafi o vai muso. E pe ona o tātou wa ai atu iai. Ia, e masalu lava ana. O le whaatino ina o le presentation. So se presentation lava te tawana awani na nātia se mea. O mea moni na tutupu. O mea nai tau na whaali. E ui na matautia i le waai o le palangi. Mai iai fo i tūla whono whaamalo tem korasi. E a awhia ai le tūla mareanga. Rena sa wawali mai mali i ia na oso mai ai au tafo le fale. A ngai mai lu mawhale. O le whaonga aina o le oe, le ulaonge i se isi ngangana whaaloalo. Ia maanga ese. E ui ala ina i te tonu o le li o e a awhia ma i li tata i le tūla whonu whaamsinonga. E pita i ane. Ona o le tau mawhai o le ofisa o whaamsinonga lo tātou o tinuu. E whaali atu le whaatino ina o le anga nuu a Samoa i le ofisa o whaamsinonga whaitu maloa New Zealand o loo lātou fia i loa ma mala malama i le whaatino ina o le tūlea ma le anga. A tonu po le mafu anga lea o le a whaina ia vainga. Ai mo le whaali ina ia o Setu ma se anga. Ia a tonu e mana malama ngofio le whinangalo o ana. Ia manisi fo i o le atunu e pe i te ila lātou vaai i tūlanga ia. But i le tua ia o le whaatino ina. Ma le momoli ina o le whiau. E le a whainai. Ai o le Manuia. E le o toi ali mai nā tū mananga ina iaso. Pau ale tūlanga le e manino o lo topu pea. O le whaalongo ina o leo ma opu matautia. Ioi. Na whaiana na ukalao le i whonga le no whaamutala inatu. O hau e le mamau e se au ma le tū pito o le whaala potpotonga lea o le i whonga alo matunu. Pe to tolua na iali i le isi o utu. Umana mako lenga le whaka mino mai. O tele ianga i tele le o ngā tutonu one. Mako whaalongo aku. Whai maila kala e pi tō e le awari. Mai tuli. Ia vai ane are whaafanga anga mai ala tātu o tunu. Mai tuli. E lau kamare sa uma mani lako makakuoi. O le mea monia ana mani whaafanga anga ala tātu o mafuta. E pi koe. O whaakui ia riseri. Ale pong sa o le whambea o le ema. E lau kamare o le sa uma mani lako makakuoi. E me lau kamare o fiu e so e sa umaifi. A ula vea ni mako koi u sauru i ona maka koi ale. O le ane wha umai la ngata ina. E ma whai ele matatu ailia. Ona wha muta ele Soifua orisi. A wā o le force i le kuku ilalo.
Malima, ai o le makakoi, e le ai e ka ape ia papa o le urorisi. O le ngona na. Ai paule na o le tūlanga o lo wa ai apea ma whaarongoina i nei aso. O nā o upu o le ita. Upu a ngatai upu. Ai o le nuu po le ainga le o e ave le ifonga. Aua lava ni tali seisi. Ia maua le onusai ma le loto wha maulalo. E tali ai ma folongo fiai. Le makauki o upu ia. Le mea moni ale nā. Aua ne langona se leo. E tali ai le sai mai e tangata o lo o iai pēr le lotoita. Ona o le maliu o lo latu tangata. Folo de mangapa. Le makauki o upu le sau. Le anga e ali lo se me fa. Ona le moni lo leo le venga o le ifonga. Ma le anganga na o ai. E le ngata lai le na. Ua fōa i ala o ka kouola. O le ua i le loto o le ainga i karia le ifonga. E pe o le Suasua ni atu le ana. E tu sai o le whaafesili. O le mea monia. E leo toi wa aia ini ia sona anga. Ta ilo a inisi a fio anga. Le anga e le whaapea uma o se mea mata inisi. E le se mai moanga. E le se whaalinga fo i le mai moina. Ia ma le isi vaenga. Le anga e o le temi o le wabeau. O lo tō whawha a inga. Ma lo tangata. Ia. Ai luatu loa to ai tau nuu ia. E mafuai. Ia ona le iloa tu fwoi pe whape i o na tali mai e nisi a fio anga. Ia tūlanga fwoi o fio anga o i fonga. Ia e masi i atu ma panu uantu i o la tu fwoi lau ele. Ai ia o tūlanga nā. Tātou te o umai vaenga whapena. Ia le memonia. Ua whatala leina o tātou tangata. Oa oina i tātou ia oa onga kiriso. Ina i o tātou maua le loto whaamangalo. Ia mai whinga tāo na toi tupu le nā mea. Whinga tāo na toi tupu le nā mea. Awa e tele fo e ani langona mani manatu e la lafo iai ma whaali iai. O se tangata o lo pūlou, e leo ta penalo na ola e na te pui ina ia, mai ni whaalam lai whapea. Ia e mawai ko inga manatu voi lua ia se pala ai. Oa kua lai pūlo lo ngai ka ngaka e wakua so ona tūlanga whapena wai e te leani langona manitala ma e whaali ko inga tūia ma tua inga anga ia. Ai maneia mātango fie moni le lei. E langona le lia, langona le fefe, atua tu wale, popole, o langona o ma whapena. Ia pe a ia mea matautia whapea. A le mea moni a anamare pa ia o la tātou maafutanga. E le ise i fonga e o whakamala. E oi. Le ai ma se i fonga e o whatamala. E o tā pena o mawho i tūlanga whapea. Sa whaiaka i kai e siaka, ma siaka mai mea fo i le lima. Saka au penga e. E pauala le tūlanga ona o lanta te pūlou. Au whanongolongo akui. E peni tala ula nitamaiti o le tupulanga i le nawa beau. Mai so le wala ukamare sa mo lako makakoi. Ai kari mai la le ila masalo o tangata le o le i le tuai vai ane an whafonga. O ka fiu e so sakanga i fisole. Au la vea ni makakoi ia. E au ngā fwere koi. Ana topu la se mea. Ia. Tūlanga nai o ia. Ai o mea e tutupu. E pia ona a vinatu le manatu o tato porkalame,
le tā ua o le fo soo ma le mafutanga sa fai. Le ngata o le fetu wha i o anga nuu, sila fia, a le ofisa o wha amsinonga i New Zealand, wha soa i Samoa, o le sila fia wha amsinonga o Samoa i wha soa mai mo New Zealand ia. O le matautia le nā o le mātango fia ma le māuolunga o le foi, wha tō whala inga na iei matanga ruenga o ofisa e lua. Aina ua maualan se isi o tala Afiafi loto. O le whaafetai ma le whaamalo na momoli atu e le ofisa o whaamsinonga whaitu malo New Zealand. I le ofisa o whaamsinonga maualunga ma le mamalu o le ofisa o whaamsinonga mau Samoa. Ona o lo lātou tūtū mau ma lo lātou loto tasi e a ngā i a lātou whaai unga e tāo fiofi umai ai i le amio tonu o le pule o le tūlafono. Ma watala fia o se anganga whaafetai le nā i le ofisa o whaamsinonga New Zealand na momoli i le ofisa o whaamsinonga Samoa. Ona o le māua lunga o lo lātou whaatinoina, o lātou tiute, ma o lātou tofi whaamsino. E pui a le leiai, le whaamwae o lo tātou atunu. A o whea ngai ai, ma le ano noa i ma le whaingatā o whaamsinonga alo tātou malo, ina uatua na i ai le whainga pārota o le lua whelua tasi. O se ai tā ua ma se ai tō pito le nā, māua lunga, o le a whaai ua ele sa minga, o le tūto tasi o Samoa ele ni ionu sultausanga. Mai whaali atu ai fo ele ngata o New Zealand, au se tālia, ma nisi fo i o atu moto o le Pasifika. Ele ai ua ono se fulutausanga, o le iloa, ma le silafia, o whaamasino o lo tātu atunu. Ioi. O le isile nā mita mitanga i loto. Ina ua o ta maua le tala lea. O le whaafetaitu pito lea le ofisa o whaamsinonga New Zealand. Na whaali atu. I le ofisa o whaamsinonga Samoa. Ona o lo lātou tūtū mau e whaamalo sia pea le pule le amiotonu, ma le amiotonu a le tūlafono. Ia, a le oto e tasi minuto o tale o le fitu, ka kuskako peselea. Ia, ona soa piti a tile pela o le tātou maftanga. Simat fafo.
a couple of years they have built their home sweet home. With a couple of kids running in the yard of Desmond and Molly Jones. Happy ever after in the marketplace. Desmond lets the children lend a hand. Molly stays at home and does her pretty face, and in the evening she still singing with the band. Oh bloody, oh blada, life goes on, yeah. La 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 la, life goes on. Oh bloody, oh blada, life goes on, ooh yeah. La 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 la, life goes on. Desmond has a barrow in the marketplace. Molly is a singer in the band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she's taking him by hand. Oh bloody, oh blada, life goes on, yeah. La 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 la, life goes on. Oh bloody, oh blada, life goes on, yeah. La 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 la, life goes on. La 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 la, life goes on. La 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 la, life goes on. Awangi mai le sau malu Aolela kuangoto atu Itasilava lo ufa amboe mboe Oe Le lalo langi ombo ombo onga Ewa na oe yo uma fau faunga Au lava lo upa amboe moe Oe E mo mia oe Olo utaya o manino E mo mia oe E a vai vai lo utino O oe olo umano si anga A o mai o aso leanga Au lava lo ufa amboe moe O oe We love it. E mana tua pea oe lo uangu Le mafutanga e whaavavau O folinga e la lelei Tumau O oe moa o a mo oe Tasile tino, tasile loto e Paulava lo ufa moe moe O oe
Matango fia tama matutua o le musika Samoa. Le whionga e a pesta le sa lio tuanai. Pe ona o tō whaafonga mai ai. Ia e wiai no wa whaifosi lo loa o no tō whaafonga pe le peselea. Ia o lesi lea ni release le li lana whatunga e pe ona iai ni vai tau. Ale waiva minu te nei le tūlai fitu tu e whawhela i whatalo whātul pa i o leo tunu o e whatua maua mai le tautua ma le unanga whaawau o siu whonga le tai o whau a wālo tau pa i Samoa a o whenga i fwoi matiu te tau whai wi o le ni vai aso ia ma le amataina fwoi o ngā luenga o le masina o aperila e pe una ua to ai taunu i ai whai ngā maranga nisi fwoi o tunu le tutusa o latu taimi maso e pe o le nia tunu o lo matu no nofo mga lulu e tuai. Ai se i tau whaai ui watu la ia nai parka la whai. Tūlanga e pe o na iai le mafutanga lea po le so o lea. O lea e maua tala o se tala fiafia, whaafifia loto. A tonu ua na o se Samoa lava e whaale kongulonga mawhauwhau malona loto. E le atoso na fia ia i le tūlanga lea. Ai o le tūlanga fo i le pe ua vi ia. Whaafetaia. E atunu u te tele atu nei lo le tatu. Tamai atunu u. Ma o fisa o latu whaamsinonga. Ia le maua lunga. O le whatinoina o whaiva matiute o whaamasino lo tātou tunu. E tā o fiofi umaya i pēa. Ma muli tai i le whatinoina o le pule a le tūlafono.
Ioi. Ai ilo ura manatu malo ulangona. O ko se manga i o lea vaenga. Awa o le masina o me. Ioi, leo na aso tolu sumatasi. O na aso tonu ana e whea ngai e ilo tātua tunu ma le whatino ino fia fianga whaai ui u. O le periota atoa lama e se fulu ma le lua masina. Na whianga iai lo tātua tunu ma fia fianga o le whaamana tuina o lona ono sulto sanga. O le isi lea ai matautia le manaia ma le matango fie. Ua maua i te tonu o le vai tau le neia o whianga i pēa lo tātua tunu. Ma le maona mitamitanga, maona fia fianga. E tu sa pele o whaiani siva, whaiani taalonga. Ai a ma whawhau lotoa i ele tangata e si ona pa usisi na i ona taimi panga noa. I le lofa o le atua na mai e Samoa, mai pūlenga ma lo te tele, sa tau mawhai e whaakolone lo tātua tunu. Le isi le ai tāua. Le ua la langa i lunga, ma ua whaadiali le ofisa o whaamsinonga alu tātua tunu. Tau si usi, pipi i mau, tūtū mau, i le pulea le tūlafono. Enforce the rule of law. A o le fesili la. O nei ano whaamsinonga na nei, sa whaamaliaina ato toa whina ngalo tangata Samoa i ungo whaamsinonga ni. O le ase langona i. E o voi whaamsinonga i o whatoa umanga la lau i unga i le vai asonen kia kungi. O i eise me tamitanga whapena ia i tātou uma i le vaenga. O le tarimonia o nā mea, ele ai. Ele o iloa mai a tunu te tele ma tunu i whafo atu o le li o Samoa. Me e ko kupu i le whaamsingonga Samoa. Awa e lua vaenga i e ali mai. O e fia ina ua saule i ungo le whaamsinonga e maro le whinga o le HRPP. Ia unga whai ki o leo le aurango rango le whakoko i le kusa mo wakasi i unga whaamsino sa whai. Sau le whai unga le whaamsinonga, mangu malo le whakoko i le kusa mo wakasi. Mui whai ki o para laua vale, ka ngaka i lango inga le HRPP. Wana o le li o leo tatu sa mo o lo mara malama ma manino i tūlangai. Alenga ho kungele ofisa o whaamsinonga whai tū malo New Zealand. Vi ia ma whaafetaia le ofisa o whaamsinonga Samoa. O le ala le tūlanga o iai le melea. O le whesiri ke le ala e kula i mai le mea. E mongi la ia mea. Ni mea moni mea ia. E iai manatu e whapene. Ai lunga. A o le mea mongi a. O le isi le nei tua e te tau hao na sila fia le lei. O na tātou a tangata Samoa. Tātou ia i te tauno le li o lea. Pele o i Samoa po o whea lava. Wa ngā o ko kingo Samoa lava i eile koko Samoa. E malama lama le lei. I me e tutupu mai le ofisa o whaamsinonga. O le manatu lai ei. Ka ki hai pēa i e le ai o le i tūtā ua o lo i te tono mea iong. E a oa o ina i foi. Whaamasino i lei unga lea o iai. E a oa o ina ma whalea onga ma maua i foi le sona au tātou whaamasino. I manatu whaafetai i langona vivi i atu New Zealand, Australia, nisi atu no o Pasifika. I a lātou ngā luanga. A whaia o i se whaamasino whaai ku au le whainga wanga whaamsingonga manga i unga o i tonua e toi liu e to wha. O i tonua e koe manga ku mamawhai
I lana tautonga na whai. O na iai leo sarangona whapea. Awalava ne I whaia sau whaai unga. I au langona. A ia whai lau whai unga. Ini maututu. Wa e otoina mai. I tu tonu o le tula fono whamai. Le nā. Do not make a decision by your own emotional. Whai ala whai unga. By the rule of law. E hawa o ina e whalea onga e le sona inai. Ma natu o wha masino Samoa. Pea whai o isa wha masingo wha penga. I le tūlanga le na momoli atu. E a lii matamai tai o le wha masinonga. Whai tu maloa New Zealand. E le mea lea. Ai o leisi fo ila i tu e tātou te vaai iai. E ala ona whaapea. Ona o lo li o sia. E li o ina. E le pule mawalunga lauanga nuu. Au te langona o le tu tāua mai whaamua mua e le au whaamasino i o lato whinangalo. O le sila whanga mamana, o le sila whanga atia le whaamasino. O loo i o lato o tafa, o loo i o lato i lunga, o loo i tutonu ia I lato. Ona o le manatua ia o tātou, kau ke aku ngei, ngā mele lia ka kou ke kau iai. Ai saulei unga le whaamsino, I le ai ua le ngā o ngi mea lelei. Ua le ngi mea lelei. O mea whaalelele. O na sai lo leo le loto o le tangata. Leanga fo inga pauanga o le mea I le ngā kura o le kangakaia. Everything's good tai kei miuma. Ai ngalo ai. E ta taulawa. O na rui tauina o langona. I se mea I le fetau I au langona. Le nā tonua. Tau na rui tauina o tātou langona. Ini mea e whaale e whetau I o tātou langona. A ko maa liela. A manawa I tutonu. Manawa mai whafo. Mau kako mawhau ko koa I le mele ua kupu. Pea a maile I unga o le whaamsinonga e le whetau in tātou. A le leila ona o tātou whaonga ina leo ke sene le luatu I tutonu. A mai maa lia I whafo. Le carbon dioxide ngai. Sai ko kongu ia ki oe o lai le la au ma se simea. Ke ale wai ko amali e. Ma ele whai tio ngō fie ai. Ia e leo le saulo le ungore. Ua whaambaungia le Sara King whai popo whai mai o I sole. Ia. Ua la le ula ulai. Ia e whai mai le isi vāng sole. O sao e ngai mea. Leanga o le whaamasingo le ua le vanga I loa e au I whea. Tatou ono sai. Ono sai. O lo iai foi le sila fia I ali I whaamasino o lauanga nu Samoa. O lo iai foi lo lātou sila fia. Tau fiofi I umaya. I le pule mamalu e whaamaoni ai. I le pule ali tula fono. Patasi ai mole nei. O loo ia I la taufo I le nganga o le tua. E le fesiringi ai e moni. Ai longa I saungi whaiunga. E tupea. Leanga o la tau whaamsino I lo tātou ni whaamsino. A le tonu o ia la I la tau. O loo sisila le whaamsino. E ua le mawe le whaikio. Le lawa ala langa mai le vaenga le. Ora me vai lenga vai a koe ri popo e. Au ke ke pai whaalaka I le kamare langa o le kamare kofe ma. Awa ia
le ne vale I tātou I nā langona so ona whai. Ioi. Le anga iai manatu fo ia malangona aua ne I whaangaloina. Le anga tātou te tau whai o uma iai langona. O aia langona ni suivoinga. E ke akangi. Ai e ke kangi kai au. Ioi. E te fia nei. Ai pei o king kango fōringa kai au. E sea. Oika. Le nā. E ala langa ngei leanga o le mako kai sili. O le a. O le kamai ko wheo ngai ku. O le alo ai ma le alo. Ata nei. Kangi kai au. E fia ngei. Ai pau pe o fōringa o le ngaka kai au. E lea ngai whawhea ngai ai tūia. O mea o lo tātou nā tūra. O nā lea. O na whamaina I fo ilo kako pēa kaku. Ngaki vale e whaini tala. Ani opu. E whaali ai. So tātou langona whaua runga I mea. Tala fia nā. O mea le leina. Na tutupu I le neiva I tau o le tau whaayu I unga. O le whaamana tuina o le tuto tasi o le tātutu. Iau reisi mea. Ta pena fo I whau tasi o le tātutu. E le ngata o sa sae. A o se sifo. O tele I mau o tele pe fiani whau tasi o le tuunga. O le whaamana tuina o le fua. Le whainga malo Amerika Samoa I ni tūsanga. Tele I loa pe fiani waa o le ata pena e tutuu. Ele ia I fui se tala a maina po to I ta pena le tai mai le nei tuunga. Ia na tuunga la le ta puni ai taurumanga tunga waa. O le whaamana tuina o le onu sanga o Samoa I le whai ungo me. A o lumana iai, le whaamana tuina, ma le sisina e o le fua, o le ono sfulma tasi o tausanga iai uni. O le malo tuto tasi. E le maua tala o whaama. Whaafikai o ngā ua. Maua nā ele nāwa ai whaato I o le wha. Ai anga kodu ai pe o le menga sai ai. Wa kele ngā wa. Se I toe tā pena le lei nuu maa fio anga. Le anga ua lewa o ngā kāo fia mai ku unga wa. O te le malama le lei mo o manino ina ne I mao luma se tala ala tātou porkalame. Po le a fuanga o le le toi whaia o ni tu ngā wa. I le whaamana tuina o le toto tasi Samoa. Ai e pe o lau tau whaalongolongo atu I tala. E whaamao ni ai. Ua fiu ngai fiu anga mangai au waa. E ka penga. Ai a watu le taui. E makwale fe kauia. Lua se fulu afe le mua. Yang whasolo I whaiale o tupe anga I tūlanga e pe on whatulanga ina. E le kai ngā whakia ngā rosu fulu afe. A whai e tolu maa singa na ta pena I lea waa. Wa ova mare se la wafe. Ai watu maua whae lunga ma wha manuianga. E nā te rosu fulu afe. E whai meila wha matalanga tangata. E iai o la tautu whautasi. O le mafo anganga le koe fia o le makongu. Na ua ka oko koe ara whaukasi pe palai ae. Nga ele kai whikaui. A tono po le mafuanga. Lea la ua toi tau mawhai e le whai ngā malo faula. Koe kaura langa mai lunga. Le lofa ua manino le Suasua. E ave al komite o tu ngā whautasi ma le komite o se Singapore. E vese kope Suasua e fio anga ia ua mautu mai o la tu sa. E wha matango fia I whanga wha
Whaanga mea o le tai. E whamana tui no le fua. Whawhetai wā e se tō whā. Soani ina i Afiafi ma awaa. Sifuru afe le se tupela i titi. A tonu ua. Soani telele to e tauta pena mai ini me wha le tonu fautasi. Ia, ma le whailonga tupela le nā. O le mua o le tuunga waa ele ni tūsanga. Mangaia ka penganga. E uia ina o le ua maua i eitala. Ia e whae te fo i so ona wha o ngā tala ia. Le anga e se i maua le mai wha maauninga. Ia futo atau ta pena i se langona. Ai o le ua lua suma fitu minute te aine le tu la fitu. Ia ni se vaenga o le anga i le tato pokalame. Ia pe a mai al tato pesele o le atai na tu mouto. It's feeling hot, all right, sir. It's feeling hot, yeah.
sa whaafonga mai le musika. O soro le le ko mumu le Afiafi ngā alwhai e pirikaki. Ia. Ea ngā whai le musika e whaoso ai le fia. E koe kalia ka mo pirikaki ngi Afiafi. Luas ful more minuto na tān leo nei tūlai fitu. Nisi whai pai o le tunu ufta a whailoa I mai. Ia ma ua mai le ua unanga si ufonga le tae fauta lo falava ma rose fo Manuia. Tu mai tai alua tapo Bradford. Ia o le Nasareta timu malo kuma. Leilani pe se tā. Ia o lo mafuta me pea le uso ia levi to malatai. Patalo vatu fo il mafuta mai o le fatua. Ia nu au sala ui le ngafa. Malo le Soifua Manuia sala. Ia. Antonu wa uma fo ilo pisi le ne ia so. Ai whaaftai le whatasi mai. Ia, le ngante leo le tamaita ia anakose o lo mafuta mai pea. Malo le Soifua. Whaai tuwala lo ese. Talo whalaba. Ai o tau mawhainga ina ia siitia le tūlanga o le tau le leia e le ngata o le tangata lava ia. Ai e peye e mawai fo se ai le lei o tātou tangata anu I atunu whapenei o lo no nofo mawai o tātou tangata. E le ausi ngō fie fo ia tau sinionga I whaalanga mai a whapea. Ai o nisi fo o alo ma whanau u tamali o le atunu u. Manuia ina fo ia ala ia lātou pisinisi le nei atunu. O lo o mwhai na lango malosi mai le au unanga si whonga le tai o fau. Ia o lo avea mātou sponsors. Whaasil sila alo ia atoia lātou fo I tau mawhainga. Ma lo lātou sao tāua. Au na matau tuai o tātou tangata I le nei atunu u. O le whare o lo Samoa o tāua o le Paradise Supermarket and Store. O le tamaitai le fionga le atuiva o li Kristo la so au o le pule lea o lea fo I company ma le fo I pisinisi. O le whare o loa o whatawina ai o loa tau Samoa e le ngata o vaenga e ngā o sia I tau mawha. Ia a o la pule tasi o tamaitai o a loa o futino ma ia whaitanga o alii. Ia maso se vaenga la mai whaamatanga o fia ina atili e pea. Ia fofonga foi, folinga. Ia o so se au ngā tupulanga lava. Le au laiti, le au talavou. Ia whatasi ai ma naitina mātutua foi e leo talia e la toua mātutua. Ai o le pisinisi le mara o unanga le ia e te maua iso se vaenga lava e ngā o si ai tau mawha. E ranga te lea ia o le vaenga le nā e pe ona o tā ua. Ia e maua i pule tasi la ia maso se vaenga lava o ngā se senga o mea tau lima whai wālo fi lima o lo tātou tunu. Ia e le poto fo iwa tu ia e le atua I nei aso. Me tau lima ese o sei mo ta mai tai so se whangala au o ula sisi, ula pule, ia o kukui, ula whaahawai, tau talinga e ngau sia mai I mea fo iwa le amana ia o le tātou natura, o I pupopo, o fasila au, keu ke winga whamakang o fie, ia e mātang o fie I au talinga o ta mai tai. I la tau a matau na le lea, le la le lei o fōringa I savili ni aso. I la le Paradise Supermarket and Store. E maua umai. Ia, whaafsota iane le fionga ia le tuivo wali I le telefoni fitu tasi wha. 5 tolu, 5 fitu o. Ia pe a whaifo e te fia asiasi iai. A mese I la tau ian ai tā la fua la topu tasi le tongia. Koe a siasi kasi iai. O le tuatusi, tolu tasi West Lincoln Avenue, Anaheim, California I walua malu o tasi. E pe wana au ia le fionga ia le tuiva I lana telefoni le nā fitu tasi wha 5 tolu
valulima fitu o. E le ngata lai le o loa, le kampania le atuiva o le Paradise Supermarket and Store. Ia a olo iai fo o na maota na e tausia le iai i la tau tangata matua o tātou matua tausi. Ia ai o le isi la vaenga tāua. Olo iai fo i ma tupulanga talavau fa le ato tōne malo se o le tino. Olo tausia ai fo i maota i o le tamaitai a le atuiva. Ioe. O tūlanga la nai o le au nanga ua ngā lue ai le tamaitai o le atuiva o li. Ia ua mafuai o na fia uma i a tangata mātutua. Sa amata mai nai fale laiti. Pena le luan nai fale na amatai. A le asa o vaitai mule nei. O la ua 5 fale te tere lama o le tamaitai. Ua whaatino ai lana au nanga lea. Mo nisi la tala e manino ma malama to iai. Ile au nanga le fionga ia le tui wauri Kristola so au. E pe ona uta ua le numera o lan telefoni. Ia ma le tua atusi o lan kampani le na. Ia. O le kampani la ma le o loa le atui wauri. E le mawai la ni tau mawhawela. Ai mana o mia la ni tau mawhawela. Tau mawhala vai manongi le tau mawhala Samoa ia. Ona e asi ane lea i le poasa stoa. I le aio kasan i nai lunga o main ma se pulavat. O lo iai le oloa le na o le poasa stoa. O lo whaatautaia e sionalo ia junior. E te mawai tau mawhawela ua mae o na whaavela ina. Manongi le lei ma Suasua ua le tau mawhatanga ma le tari alonga. Ia, e le tau whaailoa ina. Ai o tau mawhalawa e mana o mia, maalu mia e o tātou tangata o le whaali futalo, o talo ua umau na whaavai pe tau i le umu. Ia mawai maparu sami, o le whalai mamoe, o le whalai ia, o le suaia e whai le popo, o le oka, o le whalai pipi, sapasui, ka le mamoe, o tūlangana e susua le tau mawhale Samoa, ia e toi whawhanga atili ai le suka. Tūlanga uma nā o lo maua uma i le oloa o Poasa Store. Ia aliliwane la i le bakery a le company ma le whale oloa. Ia o le manapua, o le German pan, o le half moon pie, ma wai fo i le vaisalo, o le whaausi. Ia ma tūlanga uma pani popo, ma se sainga, keke sainga. Tūlanga uma e peo na alumia ma mana umia e o tātou tangata. Fia mawala se tau mawhitanga vela, ia, fio ane mtalana au i le Poasa Store, ia i nai kāsa ni le tūlanga e peo na lausi le fia uma. O nisi fo i o vaenga e ausinga tā foi. Nisi o tamari o le tātou tunu o lo maululunga o la tūlanga i company insua le ni tunu. O le life insurance na ua tā ua o le First Financial Security. Ia malatu product o le IUL, o le Index Universal Life. E whaapea le au nanga le First Financial Security. E tūlanga ese mai ia nai lo le tele o isi company insurance o lo iai. O le living benefits a le First Financial Security. E mawhai lama o na e whaonga ina. O e Soifua pea. Nisi o whaarau lawe o tutupu whaafose e mai o le masino. Ia e mawhai o na e whaataritala noa iai mo la tu cash value. I la tofo e o lo maua ma afia i wha mai le pipisi o le suka o le toto maua mo le anu o tūlanga o ngase whapena. E mawhai lama māloa ia le lei oe, ia e ensure e le First Financial Security, ia pe a le lei o na whaatūlanga le lei ia inga, ia mawhaatala nuanga mar kampani. Mo nisi whaamtalanga, ia ma tūlanga e mālamala mātili iai. Whaasota iane
Ne Fetalaiga ia mata'afā ratami fatilua e le numero o le telefoni iwa fitu tasi tolu o tolu fa fitu tolu lua. Po o lona whaletua le tamaita'i asori le numela 5 o tolu tolu lua valu fa ono fa iwa. Ia mo nisi whaamatalanga e marama atili ai i le First Financial Security ma ana policies ina mwhainoa insua ilu Soifua. Whai wale tonu lo sai ni vai tau. Wai ai le kātila le nei e Soasani malango malosi mo tātou tangata Samoa. A whai la o fia maua sau ta vale le lei, anangata, o se ta vale sawa. Ia, wai ane la le performance o sale. I lalo le te inga sunga ya ike po aiki manda. Ia po sunga ya George. I inai i wiria. O lo iai la latu au nanga lea le kātila lea. Soasani tele mo tātou tangata Samoa. O resi vaenga tā ua i le au nanga ma le Soasani a ike ia ma le sunga ya George. E lātou tele a mana ia inai po le ale tu ai ngā whaale tonu o lo whaale tonu ai o credits. Io e. O le mea tā ua lava ia i loa mamanino le li pule. O lo o iai se vaenga tupe o lo ia te oi. Iai lava sau te ngā tupe i se whare tupe. O le vaenga pitu i sile leo na tā ua malangona ai le fia Soasani o le sunga ia ike. Ia pa o le whaasota i le sunga ia George. Mo nesi la manatu ma whaamatalanga au ili e tu fesili ai mo se ta avale le lei mo oi. Whaasota i le ofisa i le telefoni 5 ono lua ono iwa 5. Ono iwa o. Ia po le cell phone iwa o iwa ono tolu lua. Ono 5 ono tasi. Ia. Ele ngata lai au nanga fo ia pisinisi nisi fo yo alo ma tama whanau o lo tātua tunu. Tamali'i o mawhailaunga lo tātua tunu ma o lantou wharetua. Ia ai o tau mawhainga fo ia nisi o e kalesia o lo tātua tunu o lo o tua fo iai ia ile itu i fafo le ngā luenga. O le e kalesia la Dominicus e whakasā i le Ayo Compton ma le lantou tā alonga rea o la lātou pinko. Ia, whaatinoina, pe a whai te whisili, po whea o whai ele pinko a Dominicus a e whakasā. Ia, o inai le Petroleum Club i Long Beach. Ioi, o le tuatusi, tolu ono, Linden Avenue. I le Ayo Long Beach, California, iwa o malu o fitu. Le pinko le whakasā Dominguez i le Ayo Compton, ia e whaia lea i le Petroleum Club i Long Beach, e te tala le whale i le tūlai tolu. O aso lua te tasi uma, o lo winga, e tasi le pinko a si e kalisia lea i le vai aso, ua na o aso lua. Ai te tala whai te o le whale, e te uru whale ai, ia pe a tāle i tūlai tolu. Ai whako a pa ore masingi maonga maa, pe a kāli kūlai ongo. Tau o le pepa, e tolu regular back, e whaase furu tā lalo na tau. Ia onisi back whaapopo, e tai 5 tā lalo. Tolu regular back sa le vaenga lea, e tai whaase furu tā lalo na tau. Additional back, e 5 tā lalo. Ia, whiwane tā lane au, Soasani malangolangoane, ia ile sa ilinga se leni, ia awa fo ili tu i fafo le ngā luenga ale e kalesia Dominicus e whakasā ia ile Ayo Compton. A o la lātu ta'alonga o le Petroleum Club i le Ayo Long Beach. Ia o tūlanga nā e ao na no fosila fia fo i o le tātua tunuu e le ngata o ati na e kalesia Samoa i le nei ai ia ai onisi fo i o tamali'i alo ma whanau o le tātua tunuu o lo whea ngai ma uaunanga
ia a o loo lango malosi mai le tutua anu whanua nesio si fonga o le tai au fau. Ia, tātu fo pese le mo lau tō whaafonga mai a maia, ia ono tātu whaalongo le mau tō whaafonga. Ia i tamaita ia le lua a misene Danielu, ia ma tātu tala mai lo tātu atunu. Simai whaafonga. Ye puna mai pea ia so uma le kia bahagi le kia patasi ia osunga la masoama la punce così si le noi la uccipa mona la utai mane le fili o chama sa o sa ili Upolu sagai ma apoliba a uole ai se wala au o che tawina Saluai lo fa a palea la penina o lo susulu mai ile motu o tu ila awe itamusu Nei mo lulu auta ua upu Male mosangina nei ave Fasele mutu Rei Le wo le pea ma le isubu Te komi le moa au shana ava ua
Sautoga, Seyo, Ileoti. So we oil, Loma Bambea, Seitau, Maria. Oh, yai, yeah, say, honey, oh, each one lover, what to see. Julia Lelangi, Rota, Ma, Paupaga. Oh, we are the bullet, Soa, Omea, Uma. Lota, Tautoga, Senyo, Ileoti. Yapape Fogi, Manjele, E whatala whāturi nei fo i tu la ai whiwhia whaeilo atu. Le li poti whaapitoa le nei, mō le whae unga o le nei vai aso o tau on manga o le tamau ainga o Samoa, mō le fitu masina e peo na li potia, ai usima il whaafonga. Le li poti o le tamau ainga mō le ulua i fitu masina, yu lai lua o lua lua, ia januali lua o lua tolu. O le tausanga wha tupe lua o lua tolu. Alo tātou tunu u, po le tamau ainga o Samoa. Mō mua fua whaatau tamau ainga ilona tulanga masani, le nominal GDP kuata, po se tema lua o lua. E whaase lau iwa tolu te sima le 5 miliona tā la. E ono te sima le 1%, e mawalunga aina ilo le whaase lau ono tolu miliona tā wha mawina ili kuata o se tema lua o lua tasi. Le tausanga e se fulu lua masina wha amuta mai a te tema lua o lua. E afe valu se lau 5 te sima le 4 miliona tā la, po le tasi te sima le 1%, e mawalunga aina ilo le afe valu se lau lua ono te sima le 5 miliona, ili se fulu lua masina e whaamuta mai a se tema o le lua o lua tasi. Tamau ainga mō tangata taito tasi po le GDP per capita, e se fulu lua masina whaamuta mai a se tema lua o lua. Se fulu a fe valu se lau lua sfutasi tala il tangata, e to tasi, po le tasi te sima le lua pasene, e mawalunga ili se fulu a fe ono se lau iwa sfutala, sa wha mawina ili se fulu lua masina, e whaamuta mai a se tema lua o lua tasi. Fua whaatau moni o tamau ainga bo le real GDP kuata se tema lua o lua. E 5 se lau maltasi tesima le 2 miliona tā la. Wha tesima le 5%, e mawalunga ai nei lo le wha fitu valu tesima le 5 miliona tā la. Mo le kuata se tema lua o lua tasi. Tausanga sfulua masina whaamuta ia se tema lua o lua. E tasi le afe valu se lau 5 miliona tā la. Po le wha tesima le 2% e mawala loai. Na ilo le afe, iwa se lau 5 valu tesima le 5 miliona, sa wha mawina le se fulu lua masina. Se fulu lua masina e whaamuta mai a se tema lua o lua tasi. Lua, fua whaatau o loam au nanga o januali lua o lua tolu. O le fua launga tasia whaatau sanga o le sitanga i le fua whaatau maasani o le tau o loa. Mau nanga pol annual average headline inflation rate. Sa tu mau le 10%. Mai le masina ua mamai e sa mawalunga tu foi. I le whama le 4% ia januali o lua. O le neitulanga sa atangi ai le pa ua tau o loa awina mai fafo. Imported inflation i le 0.10%. Mai le 0.10% na ia te sema o le lua. Ai o le tau o loa le loto i fale o le tunu upa local inflation. Sa si itia i le 1.5%. Mai le 1.5% il masina o tuana yatu. Tolu. Fua whaeleleanga po le agricultural supply. I whaamamonga la tamai mai le ofisa o whainumela whaamawina Samoa, le Samoa Bureau of Statistics. Sa atangi ai le si itia
O le au whainga o fua o whaeleleanga sa whaatawina i maketi, i tala whaatai a pia o le 25% i le lua i fitu masina o le neito sanga whaaltupe. Mua amata mai a apelila lua o ta sival swing o le tausanga whaabae po le New Baysia, lua o ta stolu i le selau. Ale ofisa o whaamaumaunga, whaamuta ia Januari lua o lua tolu, e atangia i le neisi itanga, le alu ilunga o le tau au whai, o whaele leanga e pe o le talo, popo, ufi, whaapea mawhala au e pe o le kapisi, tamato, kukama, maukeni. E ui le mawalunga o le sapalai, aina si itia le lua tolu 3% le fua whaatau, o le fesuia inga o le tau o loi maketi tono le tunuu, ona o le malosi o mana onga o tangata whaatau po le diman. Luna whaa, whaltupe o whaatau inga, banking system, whai ungol kuata ia te sema lua o lua, o lo whaawau pea le tulanga le lei ma le malosi o tupe whaavae, a whale tupe mo whaatau inga, banking system, i le whai ungo o te sema lua o lua, matula i mai eile si itia o le fua whaatau mana o mia o tupe whaavae, po le capital adequacy ratio. I le tolu se fulu te sima le valu pasene, pe a whaatustusa i le lua iwa te sima le tasi pasene, ia te sema lua o lua tasi, ma mawalunga atuai, na ilo le se fulu 5% o le tapula apito i mawalalo, o ta iala whaatulanga ina, le minimum prudential requirement. O le tulanga tau tupe o whale tupe, o whaatau inga, liquidity, sa whaatuma wina lo na tulanga mawalunga i le lua fitu te sima le 5%, o le tau au whai o tupe teu, ma ua siri atu i le se fulu pasene o le tapula apito i mawalalo, o ta iala whaatulanga ina, le minimum prudential requirement. O no ngā tupe o silia ma le iwa se fulu, aso e le o toe tutungina, non-performing loans. I le whaingo te sema lua o lua, na whaamawina i le 5% o le au whainga atoa, o no ngā tupe o whale tupe, pe a whaatusa i le tolu te sima le 1%, sa whaamawina ia te sema lua o lua tasi, ai peitai. O le pasene o tupe wha leo whaapitoa lava mono no ngā tupe, ua le toe tutungina, provisioning, sapa i le selau 5 tesima le iwa pasene, ia te sema lua o lua, mai le selau iwa valu tesima le 12%, ia te sema lua o lua tasi. O le tulanga maua lunga o tupe wha leo mono no ngā tupe u wha le tonu, provisions, na au sia ai le iwa se fulu tesima le tasi pasene, o ia no ngā tupe, ma ua mata winai, le wha ititia mai le selau se fulu pasene, sa iai le masina o te sema lua o lua tasi. 5. O le pāleni o tupe tutongi po le ulua i fitu masina mua o le tausanga whaal tupe, lua o lua tolu. Fe whaatawa inga, mātunu i fafo. Nā whainga o loa au inatu i fafo po exports. E fitu se fulu te simaleono fitu miliona tala, po le fitu wha te simale 5%, e mawalu ngā tuaina i lo le wha se fulu te simale 5 miliona tala, i le ulua i fitu masina, e whaamuta mai a Januari o lua. Whaafsengaina o loa au inatu i fafo, pasene SS, toe whaata winatu o loa i fafo po le re-export. Whaaiva te simale 2%, po le tolu wha te simale fitu 5 miliona tala, o loa ngā osi loto i fale. So le 5 se fulu te simale 2%, po le tolu 5 te simale iwa tolu miliona tala. E pe o le ia, lua 5 te simale 1%, po le sulvalu te simale o iwa miliona tala. Suau upopo, sul tasi te simale 2%, po le fitu te simale iwa tasi miliona. Ava malosi, lua te simale 5%, po le tasi te simale fitasi miliona tala. O le talo, lua te simale 12%, po le tasi te simale 1 tasi miliona tala. Sua le nonu e 2%, po le tasi te simale 5 miliona tala. Lua au whaingo o loa whaatawina mai fafo po imports, e fitu se lau 5 te simale 5 miliona tala. Po le 5 te simale 12% e mawalungai, na ilo le fase lau i vaiva te simale 12 miliona tala, sa wha mawina e leo i fitu masina, e wha muta mai a Januari lo o lua. O loa whaatawina mai mo business tu ma oti masitia, le luful 5%, po o le au whainga e tusa o le fase lau valu 5, te simale o valu miliona tala. Sa wha alua ina tau a wha ilu suau u sa whaatawina mai fafo, ile se lau valu sfulua te simale tasi 2 miliona tala. O loa sa whaatawina mai ele malo mai fafo, sa whaatolwina matula i mai ai, ile fitus fulvalu te simale 5 miliona tala. Lon tolo pāleni o tupe o whaatawa ingo o loa. E ono se lau fitus ful 5 te simale 1 miliona tala,
mai whawhitu, tesimal tasi pasene, mawalungai nei lo le whaselau lima malu, tesimal valu tasi miliona tala. I leo lua I fitu masina o le tausanga whaale tupe, lua o lua tasi, lua o lua lua. Wha, o tangata tā whao mai mua mai whafo, o lau whainga o tangata tā whao mai mua mai whafo po visitor arrivals, e lima iwa awhi tol se lau valu sifulu, tangata tā whao mai, I leo lua I fitu masina o le tausanga whaale tupe, lua o lua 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 o lua tolu e mai aia Januari lua o lua tolu. Lua sulu ono awhi whaselau lima tolu o a inga maua o lo asia si mai I Samoa, au whainga o tupe maua po le visitor receipts, e se lau iwa sulfa, tesimal stasi fitu, miliona tā lai leo lua I fitu masina, o le tausanga wha tupe lua o lua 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 o lua tolu, e mai aia Januari lua o lua tolu. Pe tusa ma le se lau ma le wha, tesimal lua miliona tā la sa maua mai a inga, maua sa asia si mai I Samoa. Tupe wha moli mai whafo po private remittances, lima se lau sultasi tesimal tolu tolu miliona tā la, lua se fulu, tesimal lima pasene e maualungai, na ilo le whase lau lusu wha tesimal whatasi miliona tala, I leo lua I fitu masina, wha muta mai a Januari o lua o lua tolu. Tupe mo a ingam tangata taito tasi sa si tia, I le se fulu lima tesimal tasi pasene I le tau au whai, e whase lau whasul fitu tesimal whao no miliona tala. Tupe mo e ka le siam whala poptonga la iti sa pa u, I le iwa pasene, po le au whae se fulu ono, tesimal valu ono miliona tala. Lona whao tupe teu wha anganga I fafo cross official foreign reserves. Valu se la wiwa wha tesimal lima miliona tala alfa ingo Januari, lua o lua tolu. I se fulu ono, tesimal wha pasene mawalungai, na ilo Januari lua o lua lua. O tupe wha leo leo o iei nei ma whaiun wha tawina mai ai o loa mai fafo. Mo se vaitai me tusa ma le iwa tesimal wha masina, pe a wha tusa atu se fulu, tesimal iwa masina ia Januari lua o lua lua. Ono no ngā tupe mai whafo po external debt outstanding, wha ai unga o le kuatau te semalua o lua lua. Mo mua pa leniol no ngā tupe, e iwa se lau ma le wha, tesi ma le wha se fulu miliona tā la, po le wha se fulu tesi ma le ono pasene o le tamau ainga, le nominal GDP, e iwa tesi ma le ono pasene, e mawala lo ai na ilo le iwa se lau iwa valu tesi ma le ono miliona tā la, i le kuatau te semalua o lua tasi, o le whaalima tesima le ono pasene o le fua whaatau o le tamau ainga le nominal GDP, lua. Tutongina no ngā tupe, sfulua masina whaamuta mai a te semalua o lua lua. Se lau ma le valu tesima le iwa 5 miliona tā la, e tusa lea ma le lua se lau ma le ono tesima lua pasene, e mawalu ngā toai na ilo le tolu 5 tesima le 5 miliona tā la. I le se fulu lua masina whaamuta mai a te semalua o lua tasi. O le neisi tanga mawalunga e mafua mai I le whaamutaina o le Debt Service Suspension Initiative po le DSSI, ma le toe whaawa wina o le toe totongiina o no ngā tupe masani o le nei tūlanga e tusa ma le se fulu ono tesimal pasene o tupe maua masani ala malo, recurrent revenue, se fulu lua tesimal 5 pasene o tupe teu whaanganga I fafo foreign reserves, po o le lua tolu tesimal lua tolu pasene o tupe maua mai o loa, ma au nanga o lo au inatu I fafo. O li poti nal tamau ainga mo le lua I fitu masina o Iulai, lua o lua, ia Januari lua o lua tolu o tausanga wha tupe lua o lua tolu tamau ainga o Samoa pentu ina mai ele, le wha tupe tutu tonu o Samoa. Ai o wata mua na mai Samoa Manuia tolu manga o nei fo iaso. O le wa tūlai maritātou teimi wa 5 minute te ai nei le tūlai malu. Ia I tue whawhela I mwhatalo whātu nisi whai o le tunu ua whatoa mā ua mai le ua unanga a le si whango na tai o whaule ni aso. Ai le pese o le awinatu ia e whaano whangofia I whai o tō whinangalo ia o whianga iai mafua fuanga o le ni e Afiafi whai o tau sauni sina e vai vanga I le whai unga o le mai aso ia a tonu e au ngā le pese lea. E te toi tau mawhau la tite ia po se e vanga le lei. Wha tonu mali e langona, o se mai whalat whafonga.
le sau ni o langona mani mo ia tau o lau ae panga lo nau le so o le fau ua ilo tanga o le tau tai ua maunga e o le ngata e fasia e pula pula lava so ua lo fana o avatua e ua e angalea Tafia toe whanau mai se manawa ua oinoa ua sise o le amata ae ua siri ai lea nai lo le polonga Sa waila waile bona ai uasi ailea uasona foi ilangona elo ualufa o mai do ola Fulu ma tasi minuti te ai nei le tu lai balu.
To e whawhelo e tue le nganga whaanono le unanga si whangaltai a whau mana na polkalame o le sa A Le Fai'oa. Ia i le ni vaenga o le pō. O le ua tātou iai le kuata muli muli o le tātou mawhitanga i le ni vaenga o le aso. Ia on tātou tau mawai fo i le se taimi o mua. E pe o nawa tau mawhai la tātou porkalame se i. A matu fo inai sa awhinga nā. Pe a whai tātou te sa awhi whatasi. Tu sa lava pe tātou te ai tau malele. E le o mawhai o na ieise mawhau fo i le whapea ia i tātou. Olo o mawhai lava o na au la tātou tautua i lo tātou tunu. Ia, atonu o lo lava lea whina ngalo. Ai mawhai ona e mawhauwhauwina ni langona ma tau mawhai e whasoa. O lea uwhai ngofie whisota inga o le lalolangi ni ona pō. Waia i tātou fōi mea lofa lea tua. E mawhai e ona o tātou whaali langona. E mawhai auna e apane lau telefoni. Ia, tu iai lunga ni ulangona e te mawhauwhauwina. O ni oa na e sa afi iai. E te whesoswane i so se vaenga lava ma so se tu e mawhai ona e whesoswane iai. E alena. Au tātou iai la e le nei kuata muli muli o le tātou porkalame. Tonu o loo tofo i tātou ma vahenga fo i o loo na nau iai o tātou loto. Po sa afi iai o tātou langona ma manatu. Awae pe wao ngā tele le teknolosi ma ala o whesota inga i le social media. Wao e fo i la tātou tautua i lo tātou o tunu uine i aso. E tu sape se asa e la foina se tupe i lo tātou atunu. Ai e mawhai fo i ona au mai i o tātou langona ma manatu. I to tonu o le au ainga o so se tu ainga tau tua lava. Ona wha upuina ne whapea o le tau tua upu. O upu e te whaaleoina. Tu sa pele langona mai lo leo. Ia ua tato masania e ua lao fisota inga. Na ole omi a ole keyboard o le computer. Ia po ole telefoni. Alu lunga whaitau ai le fia afe mafi o tangata. Ai a whaile na ma awala e o ai lau tautua upu e lo tātou tunu. Ni tautua upu le lei. Ni manatu le lei te sa afi ina. E mawhai ona langona mai. Lau leo. Tatu tala noa i le mai aso. I le asonga fua na se mai atu nei. I meo tō whinga. Awa umanatu se i. Toi whaau pōpō atu iai manai nisi upu. O na maua lea o le isi upu e te tau whaona o tātou whetu whaa iai. Ma se isa afi eini oa e tātou te mata i pēa i le maua lunga. O lea mea sina lea tunu o tofi. O na whaapelea. O lea sau tilo, ma sau sila, ma sau tangai. I mea ua umauna tofi. O toi mawholafola, o toi longo le leia, o toi tau le leia, ma o loo iai pea se ta ua i nei aso. A tātou tuu i le tū ele leiai, o loo iai pea i le tūlanga le nā. Ai a tātou whaasoa roa i le tū i le leiai, o na iei leo le upwapea.
ua manunu le to au o mea na tofi. Se tato o maia la le mata upu fo i lea, ua whaafofonga le lau te lenga o Samoa i se sae se sifo saute matu i le whaantala noanga. Anisi fo i o le media tuila e pasa i lili. Ma le sui e whaapea o le sui o le tu malo o le pā. Talo whai. E se le tā ua o le langona le nā. Na ia wha mawhaiinai, ua le aise leo o le tu malo. I tu tonu o le whaalanga maia, ma le usunga whono, a Samoa i le maota i tia whau. Tā ua le ngā langonga. E le se langonga e whaakawanga pali i eise. Leanga o le tātou lalolangi, e te taua o na whaahali ma langona le leo. O so se tangata Soifua. Ia e pila awala ia whapea e mawhai e le tangata e tōtasi, o na momoli le leo o ni tangata se tōtele. E pila o na iai tūlanga ia o le pāle mene a Samoa. Ma so se pāle mene lawa i laulangi ato. O la lantou sui fai pule, e momoli le leo i tonu o le fono usu, a so se pāle mene lawa. Ai pita iane lai le tu malo lea. Iane lana tangi vale mai eilu lantou sui lea. E whaapea ua le ai so lantou leo. I tu tonu o le usu ngā fono Samoa. E ala i le pāle mene. Malana fono usu. Talo fai. E anoa noa ia ni fesili tātou te fesili ngia i fo i le sui lea. Lea ngai e pe o le mātau i ai Samoa. I le sui lea na ia momoli na mai le manatu lea. Ma le langona lea o le tumalo. O lo wha upu mai o le fofonga anga lea o le tumalo e wha leo mai. So lanto manatu o lo ia i le vai taule nei. Ia le wha ia e lau manu ia mai wha matalanga. E lea i le o lango ina e le tumalo atoa. E tātou te manino mai loa aila. O lo vai duaina le tumalo i le vaenga lea. Vaenga e lango ina. Ma le vaenga e le lango ina. O i la tau la ia lango ina pelo la tau fai pule le o wha malolo, wha tea, suspend, mo le lua tausanga. O lo lango e le i tū lea na tilo umaiai, ma sila umaiai, lea tunu. A o wha tala noa mai, e le media tuila e palawa ia. A o le Soifua lea. Le wha ia lau manu ia mailo na Suasua. I winga le lei winga matanga sa whawhau ai ni tonga fiti leanga na mafu ai o na whaamalo lo se tasi wha o tamali o rea tunu mai o na tofinga na ngā lue ai ma tau tua ai le malo i tau sanga umamai. Le o toe pō male e i lo tō sila fia le tangata lea sa tau tala mai. Le na wha leo ina mailo lanto manatu le na ua wha noa o le iso la kou leo i kokongo le pāle mengi. Kanga ka kongu aranga o le fo ia e tua ia. I le wha malo loa i o le sunga i le pāle i John Taimalelangi. Olo na winga. E ali mai ei. Ele o stanga tata ua mi tonuina fo i teimi o lunga lue ma tau tua i le atuno. A o lea e sauma momori mai langona whapea. E ngā walofa iei le whaafafonga le tangata e leo malama. E muti vale iei le alofa ma manato tangata e le ilo mea ia. E mo i la tau wala ia ua loa o na silafia malama le lei winga o manatu nei. E mawhai o na tu iei ne fesili whapea.
Ai o fea lava sai ai le tō whāla lia. A o ta whili sā unoa ai ma whaali, winga le ma fau o loutou soifai pule. E a i tui ai, i tauaru manga o le malo e pe ona iei. O whena iei loutou leo lea. E se ana le whaali ei se leo, a tamai e whautua ina loutou soifai pule, o lo a vea loutou leo, o lona winga a tō whaatasila. O le ma fau na whaatino ai le leo, o kuila epai o le leo a kofo i leo le pā. E ale nā. O lona winga, sa whaamaha ua lunga loutou tūmalo, i a Samoa i tausanga i tele. O le leo lea, e tau te fia mau tau whaafonga i ai, lea sa ta ia Samoa malana whainga malo i te mea mawai. E la lau mai ei Samoa o Samoa mātiti wailu. E la lau mai ei Samoa e whaatusa i mea ola na whaia e lea tua e ta i whaora tu vai whai siu. Rukoi ngā leo lea ko ke manga i ei. Ai whai mai wau tau whaanoa noa ina wale ai sou tō leo. Ai se ana lea i e se leo se a ami mai lau ko whai pule. Whai e se oa inga se wha maa sau senga. Mai o le leo le pā le te alu e mamori ale nawa e watu leo maka ngā e kau wale ai le pā. Ai se ana le whai e whapena sau tō leo. Sau tō leo e whautu ai loko soifai pule. Ia le whaakusa mai o whaasalanga o whai ngā māloa Peltania. I o lātou fo i sui whai pule na wha mālolo na u contempt of parliament. Ma isi fo i tūlanga wha pēnā na tutupu isi whai ngā mālo wha democracy. Se ngai wha mone le amaya pūlenga wha perkangia. E tu sā pe o tūla whono Peretania ia e tau wha tusa mai na whawhau fo i e tūla whono o le mālo tutu tasu Samoa. E le o koe pūlea ka koe perkangia. O le uku kasi kākou. A o le tūlanga le nāe pe o nau tū sa i mai ai. Maha a vea mai ai le, ia kou whafonga i ai le. I le whainga o tala, la fonga o upu, o le leo. Si kako ki lo mamawa kua i oi pekele e marka kuruku. E pi e fōringa mai e tau mawhau po le alisi upu leo le atau. O la ngona wa pena. Tato te misi alo whao mai, e moni. O le ise leo. Aisea. O le a whaere whesiri aise a ua mafuai, ona le aise leo o loutou tūmalo, i te tono le mao te whono le atunu. Langa fo i ua whaasalaina. O le ane mafu anga ua te ia whaasala. O le whaasalanga o whetau i ma le tangata ua le mawhauwhau. Ua wha Manuia lana soli tula whono. E le ngata ua soli le tula whono ili unga le wha amsinonga. Ona ua i tui le pule a le wha amsinonga. A ua toi wha Manuia foi. Le soli tula whono. I tula whono tu mau o le parimene. O le mafo anganga o leo siko leo. Ai mana ia la pe ana saula tō sa vali, a mai lo tō leo, ai whapea mai. O lea ua tasi moe nei le whaafitinga o aleanga, i le tō whā ma le moe a le tumalo. O le a whaamalo lo, li tai ai loa la mako whaipule o lo iengei. O le a whaamalo lo, li tai ai loa la mako whaipule o lo iengei. O le a whaamalo lo, li tai ai loa la mako whaipule o lo iengei. O le a whaamalo lo, li tai ai loa la mako whaipule o lo iengei. O le a whaamalo lo, li tai ai loa la mako whaipule o lo iengei. O le a whaamalo lo, li tai ai loa la mako whaipule o lo iengei. O le a whaamalo lo, li tai ai loa la mako whaipule o lo iengei. O le a whaamalo lo, li tai ai loa la mako whaipule o lo iengei. O le a whaamalo lo, li tai ai loa la mako whaipule o lo iengei. O le a whaamalo lo, li tai ai loa la mako whaipule o lo iengei. O le a whaamalo lo, li tai ai loa la mako whaipule o lo iengei. O le a whaamalo lo, li tai ai loa la mako whaipule o lo iengei. O le a whaamalo lo, li tai ai loa la mako whaipule o lo iengei. O le a whaamalo lo, li tai ai loa la mako whaipule o lo iengei. O le a whaamalo lo, li tai ai loa la
ai ua manatu le tu malo le ato e sa ili se isi o matu sui fai pule. Ina ia faa wau pea le tu mau o le leo le tu malo i tu tonu o upu fai o le malo tu tasio sam. Manga ia pea nga whapenga. Anga whapea mai o lea ua kuri ese le kumalo le fai pule sa momoria le leo le mafofau o le kumalo yo. Alela sa ili se isi e a o ina lo na ngutu ma o ina lo na mafofau iska mama sikinga makalia upu a fai fe au ma me la au ngai e rua koe momori whapenga se ko wha le kumalo o le parliament. Ana fai whapena lau tuto wha. Ai o ala lofa muki wati sa mo ya oko. A ringi fai mai ele ai e kasi moe alu koe kumalo o lau ko fai pule alea. A fai a kua ara kaka e wale mi ngao i le atunu. Whaasiri au pule. Whaasiri tofo i le pa ia ma le mau a lunga o le atunu tofi. Ale ai manga e mai koe ka lepe maa kiri mangungu ai le ko au o mea sa tofi. O le mau a lunga ma le pa ia o Samoa. A sole. Ea. Ua pule au tu le epa ia teutu. O lo kousi fide. Ingangi ke ua. Kongi salar ka malo i se kalale. Kuala ma mo ko. Na pawalea o le tangata e poto siri ese i luto i tu malo. E ala ia au na utou na nau. O luto sui fai pule alea. A whaia kua e lea o ia pise ami o se mangu. Ai tō mana o e mai whawhea ngai. Ma le pa ia ma le māua runga. O le usunga whono o Samoa. I lona malai whono i tia whau. Talo whai. Ai e ngalo wha aia tūtou. O loutou suifu. O loutou suifai pule. Na manunu ato aile to au. O ufi mea sa tofi e pa ia o le atunu. E oi pule ngā nuu ma a whioanga. Ngā so sofa i eile le mafufau. Asa ili se wha mauninga. Le ai maua i lungo o kiripi ma i ana interview tau e whaiso. Whanua wha le atunu. Ai se whanua ua mana o le malo e fia wha aku wai se whakade malo po le alava. Longo le sui o le malo i tonu a whioanga. Ai la se ainga e wha lave ma wha fita audi e. O le hale upu ngakaku maua uma sa moe lau tau wha whonga anga. I le interview le na. O ka wha ingaka lava. Le vai tau e le li liu. Le tūlanga fau wa iei nei le to ese. I tanu malala. A oro wha o ngā pēr ta wha ingata. A wae no fosala i le tūla whono. O le upuranga. A whaia guane mga o le malo i le whangua o le kangaka. Ai le mga o i whaaraulavi. Ia ngā o ka wha ingaka. O tō i ngā leo la nai mana o le pā. E a mai e kangaka de mōko. Si whaahuta i luto wha maururunga. O le ato e tangi mai e liu se tō wha. Sole. E langa e mi ngawa le tautalanga ma le au nanga. Ne anga o le mau atu. E le o tasi uma e le o le whina ngalo uma le o le tu malo e pe una tautala mai e le ta malo lea. Tu lo wa le pa i o le swafa punefu. A reisi lea le a mi o tonu i le taimi o se ei. I to whinga mauru lunga o le matanga aluenga. A le malo e pū lea tangata whainga aluenga a le malo.
Le si lea fai me valea sa iai. Ioi. O ia foi lea sa vava alua ma le. Le si foi minista lea sa iai fa msinonga taluai. Malama le le Samoa i le vava ma le. A wivi ato le natala. Me te tele na fafau na laio na fa malolo. Se li o papali. Ale si le sefi na ia o ole. Na ia tau wha valea. Ioi. E leni a mio le lei. Meo le kākai ko wha valea. O a mio ino sia. O a mie tau valea. I se whauta. I le tangata o lo o tau sa afi pea mau tau mana nao. E a mai e whaafsanga i marpa i au sunga fono ese a Samoa. E les tangata i loa loto maulalo. E les tangata i loa halu i lalo. E iei le upua le atunu. Ma lolo whatamali. A iei la se ise ali mai winga ia. Fai mai le isi upua le atunu. E i loa le tufanua i ona fua. Ia renga. A le ae mana o li tu malo fe mai. Toe liu le tofa. I le unga le palimeni. Ona ua le aise leo le tu malo. A le ae manga o le leo ale kasi koe mai. E maresi na vaenga e pe ona tau wha ila atu le teimi o mamai. Ai asa utou toto e. Mautou ala langa fia. Whaingar ka kou ka masole. Ona mo kua se fia. I le ia se kea iai ma pupole iai. I le teimi o tūla i mai i le teita inga o le whainga malo le atunu. Ai ai ana mi skai whaalonga koe le whikaui anga wei lore me whai. Wha mawai mai. Ai asa utou e upuso ona whai ia a lautou sui whai pule. Upu ia sa momori ai lautou leo. Upu wha mawalunga o le leo. Leo wha mawalunga. O lono winga o le manatu leo o tau le vaenga lea mai sewe. Vaenga to i titi o le i tumano le pa. O le mele whinangalo i utou. Koe a mai le leo wha mawalunga lea. E o le wha winga ina le na. O loko sui whai pule. O loko leo le ngai kokongui o. O lono winga o le manatu leo o tau le pae kou ke la lafo i o. A le whai mei koe li dur kolfa. O outou lava. Ua mafuai. Ona le aisau tau leo. A wā ana le lei outou. A ami loko sui whai pule. Kusa lava pe pare mia. E pule ai o kou. Ari ie. Ma lie lau a whionga le kofi. O alanga o mea. Si whai wa ai o Samoa o loo. Sirami o. Si tautua nāma o e o le tūmalo. O le pa ia o le kumalo. O le ngai ke kiwa i o. Fetu wha i wha tamali i wha pena. Ai le o le ku whau o le kangakai ko kasi. Alo na winga o le nā. O le kako leo la le sifi au au i. O mea nā do te whenangalo i le pa. E le wha ne nefu. Le sila ma le mātau o le atunu.
I le mea na manatu lo tō sui whaipule. E ta lepe e le whaawai papa o Samoa. Le anga a maka kui ko whaipule. A tofi pule nuu. Mongo koi makinga. Ta ua whape o sui o le māloi tuto nuu. O inana tangia mai ai. Le pule malosi ma le pule Samoa ai se pule nuu. Ai sea. Ina ua whaapea ane langona o le pule. O le au le pare mie ia kakou. Ia ka whiri Samoa iare. Langa o le sailunga o le. O le upenga te whailangi ma wha maumaunga whai kau mai Samoa i ngai mea. Nei lo le leia nisi nuu na whapena o langa o lanto pule nuu. Ka whiri Samoa i ka mai kai o le nguu. E pei o anga whalao voi lele a paki a kwa lima ka mai kai e whai manga pala ke le po kulo o le whaafunga Samoa. Ia sauane. Anga nā isi pule nuu sa whai. Ai a tangi atu la nei ainga. Nga avea le whakongunga re. Ale pule au i kai le official whamsiung. Kongi whafore mele. O winga nā. O manatu nā. O le kua ngā leo re ngai manga o i uko ure ri i lenga sau i momori maila uko ko whare pa. A whai nai ma whai a o le atunu u. A whai nai ma whai a. Ua manunu wai tō whinga. Mea sa tofi. A le manino o mawhoi le tūlanga na pale mai ai le te inga o le atunu. Le lea wa ala langa i fui kamiki. Ai a o tātou manatu le upu tofi. Ia o le sia lea upu e masani o na langa. O tofi uma mai le atua. A whaila sa tofi. Lau tau sui. Nei tu malo le pa. Ma le ri ilenga sau e momori mai lau koko whare pa. A whai sa tofi lai le atua. O le asau tau mātau i winga. Ma le tu inga leo le ana whai. Pe a whai na tofi e le atua lo tau whai pule whai mparimia. E le se atua malea. E le se atua e tā waso e na te le sila fia winga o tangata. E tofi e le tangata, e tofi e le atua le tangata. E sila mai. E ato atoa lo na loto. E wha alo ai. I mea na ia whaia. O ha mea sa whaia le atua. O isi fo i tangata. O ha nisi mea na whaia le atua. O tūla whono. Tu sa po tūla whono sa whaia e le tangata. E le anga sa ilo whatasi ma le mana o le atua. Na ta pena ai tūla whono. Wha vai o le maloto to tasi o Samoa. A whaina whaia. Ina ua le manatu ma mawhalo tu tofi le pā. Le ua whai mai wale e skou leo. E le manatu ma mawhai whaia. A tonu nato te sila fia isi tua wha maururunga i o se e mai nei. Whea tupunga mai ai. Tupunga mai mea na whau, mea leanga sa whau. Soli e tūla whono. Whata oto. O le isi pila malosi o le. Tā whatolu whaaftaua ngai o le malo. Tūla whono e sana awi tua whaila o le malo. Le atunu mai le ofisa. Ma le pelepe ina whaia. Ia tūlanga lai. Te tau ana o tātou tilo to toa iai. Le ua mai le leo. Talo whai. E moni. Ua le aiso tū leo. E lua tausanga e le iti le a teimi.
Ai mau maue pe ana whapea o le tō whā ma le moea le tu malo. O le atu e whailisi whainga pālo talo. Sa ili se tofi e matau i le tua. E mo moli lo tō leo i le whono usu o le tunu. O merkasira ngā. O le toi whai mai. E toi liu le tō whaile. A le pāle mene i lana whai unga ua whai lo tō tofi. Sorry. Ia. Upua to ina malo matu tuwe teimi umawai. A whai au tūlanga ia. Leo whaafiti a mawhialu i lalo lo tō sui. Mo mori atu leo le whaamsinonga. Pa o angesi e mea, oso le whaamsingonga. Kangi angi le pusi leo ngā mea, oso i le whaamsingonga. Kalo whai. Whai mai to i ina malo mātua. Se tatu ai kua wākua. Ana oe. E iai a le temi o le tua. E whaahali a te oe. Whai o tuel tātou purkana, mas whau tuanga ful tātou whinga malo. E no fua i se iāwhia. E no fua i se iāwhia. E whai mai upu pihe. O ni upu. Nale au ainga upu ia. O le malanga whai anga e timu ia. Whau tuanga. E pe uni upu foi lele wa taatele. Whaangongo tangi au, whai soo, whaalongo ai. Tala no ai pai mala whai. O sewe ma ngā ongoi o. O kui ma whangusea i. Pe upu nā. Pe u whaalehango foi ai. Ai, ya o onga tā ua olo ai. O le malanga whai anga e untimu ia. Le anga ele o malolo foi le ile malanga vaenga. Ina ne ia se te mito te whale tonu mau tau whata malai. Ona te mu ia lo lea o la tātou whainga malanga. A le whisili nai mawho whau iai. Le whainga malo o tūlai mai e taita ia. Le safo lau le atunu ui ne iona pō. E whaatali umi ea se i āwhea. Nani menga whakari ei. Ua tai la langa la tai whai lava la langa angingi mea e silio na matautia. Le anga e le malolo le te apolo. O le moe noa ma le lau whale aina. O lo inei. E so se mea lava o le laro langi nei. O lo ta ape a uta whale. O tai whai lava tutupu ni mea. O fe e se kuri mangu o ngungumi e le ngā na vile ngore mea. Su e ngai e sa whai. Iu ngalo mese. Ua whailoa. Se le anga ka lima uu. O winga nā mea o lakapi. O le leanga, o le mea ngā o le lima uu. E ke le iloa raka ngā kai punga kuraru i o vai. Po se pu ea mai oe e utawha. A ua iai longi ngai mea ua maua forensic audit. Whaoso. E whaakali umi se ia whea. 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 E whaakali umi
fautuanga le nā. Le anga o lo tu mau pea le mafau fau o ka maloa. E le ai pea aso uma o le soifuanga. E ia le isi e fai lava le ono sai. E iwa ina malepe. O le malepe la ngā o le ono sai o le kangaka. E le malepe i langa o se ngā langa ono sai. Ai te tau au na tanga i lei sila to toa i tu uma o le malai. O le fautuanga a wea te utau lo le temi. Whaau ngā te tau le temi. Awa iau tau a aoloa le pule whaatino ai le pule a le tūlafono. O lo whaatali mai le tūlafono. Taulama o lo tū whaangai o ina. O le me manao i ai le pule le tūlafono. O lea. Whaatino lo lea miotonu. E ia sisi mea. I kuange, i lumange. O le pule lea miotonu. Pule le tūlafono. O lea miotonu. Whaatino lo lea miotonu. O ina tonua. E lua tino ai e o tangata Samoa. O loo i lalo o lau tūtu ta inga. Lei o loo tūtu maupea. E wha amaro sia le pule le tūlafono. Ia. Te wiaina i Manuia o tō whaiva. A wā Samoa mo le lumanai. Alka ko por kalamenga o sa A Le Fai'oa o le wā. Tō sifun marua minuti on tā neo le tūlaiwa. Ka kwe se peselea. A mai a foi mai whai atu se mātutala. Don't get it, my
Baby, this is serious. Serious. Are you thinking about you? Oh, yes. Baby, don't say what you're about to say. No, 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 no. Look back before you leave my life. Be sure before you close that door. Before you run those dives. Don't do what you're about to do. Everything depends on you. Whatever it takes, I'll sacrifice. Before you run those dives. I want you forever, your so manatu. My folks, I still alright to Mountain, no island, Trapuni, I live right so high. Let's Manataisi, Oila Ustina Ea, my Fafotasi. Ia. O le ua fai mai le wati. Soifua. Ua toi fitu minuti tā leiva. Ia o leiva e mamoe e utou tamiti ao. Ia a o tilo atu le teimi whaatulanga ina o le tātou porkalame. Koe whāmi nguke masai konge. Ia ona tātou tau mamai lolea. O upu foi la o le awhai atu. O upu a o le whāmi minute masai kone. Ai tātou te le tau mamai le nipo. Ia. Ai o loo mātou mafuta I nei. Ma nisi fo I o wō ma mai a le si ufonga le tai fau. O loo iai le group fo I lea o le au whaasala lau ai tau malele a le si ufonga le tai fau. O ta maitai o le tau sala fia klaupon. Le ta maitai a ohana, ma le ta maitai a puapa. Ia, watai a toa nei, le tolu vai aso. O feo wa isolo I LA, Las Vegas, oe. Wa, e atonu wa, au ngā whailo mātou mafuta I nei wa, ke a koe ki mua ke kele sa yamako. Ia, pawale tūlanga whawhiawhia loto. Wa umale le mata atu o awai mai porkalame le aso ma le aso. Whaitawina o lātou whinangalo e whaali mai ma omi mai. A le ua mafuta le I la le tino. O se whiawhianga tiri lea. A wā o le wingale o le soifua ngai whea sia. Ia ainga mua la malanga I aila lātou tai. Ta whao vale ai foi o I Australia mo le lua mai aso. A le la wo mai Australia I nei. Ia, o winga whapena. Ai, e pei e whapena winga o mafutanga ma whaalampo tonga meni o tamaitai. Wa o mana tuai. Se upu fo ile whavivi. Le anga o mea moni na tutupu. E au le ina I lau atina matamaitai. A wā angi whaalapu konga mangi mafukanga ngi a rau poa. Tāne, ta maloloa. Iri ai. E pawara kei me whairoa, e ora kei me whaapasi e re whangu. Ia ngā kau pepelo I lava lea. Whai atu le folfolanga re, whai mai folfolanga re. Whiu isi wāenga e whakari.
le se me tupu. E pe ta ere mafutanga le. Ai tau malele o i la tau o e whaasala lau i si ufongo le tai o fau ai tau malele. Lewa i nei au le i nei. Mātou mafutai, ia, ma ua whaanga e tia i fo i fia. Whaasoa mai fo i ala tu taleni i e le lope mau e makou. Li lope koe fo i ala ua uskari e ma la kou kārengi. Ai koe fo i a makou i makou kārengi. Kuai, ia, au ngā le ea o California. Ina ia whaatupu langona, whaatupu manatu, whiloa i maainga foi, i le ngata o ainga i la litino, ia o maafutanga whalenganga. Ai meise foi o la mātou o nanga i si ufonga o le tai fau. A tono o le aso a tai au. Ia o sia la tu por kalame whaai ulea. Ia o na mātou tau mai vai eile le vai aso anga fua nei. Ia e o tūlanga fia nā mara whaangai e tia. I le mātou maafutanga fo in manai o mātou uso a whaasala lau ai tau malele. I ne malanga mamau mai. Te mai ta ia o hana. Ia i te nani fo i le mawhine o Puava. Ia. Anga le leile atua. Teime o tutoe o le tātou maafutanga. Ia ina ia maua pe i tātou le whi oi ai. E tau tua le tunu au auna iai. Ia te nane ta pena i se vi inga o lo tātou tua. Whaftai lau mafuta. Samoa i so o sei tū o le larolangi o lo utou. Mafuta i nai pēr le o unanga ma le tau tua a le si ufonga le tai o fau. I ana porkala me ese. E te nane fo i o le sa Afiafi le Fai'oa e pe o no tātou mafuta i le ni pō. Le nganga whaftai o auto whaasoa. Ma wai fo iso mātou le sona, a o inai mātou, e te nane o tō whinangalo. Pe ko ke whai kio, pe para lau wawale mai. Ia, e le a whaina le ia i mātou, pauale tūlanga, ia, ina ne i whaasoa, umau tau mawhatanga. Ia, ai le tofu lo tau a inga. Ai o le nganga whaaftai le nā, wha malulua tu fo, a whai ua ise pati ua sala o le ni o unanga. Pe a whai ua, vai pāle ngutu o loutou o una ma sala se pati. Ia, le tau tamali isa mātou tala. Ia, alofangia whaamangalo le au auna. Ai, ia alofangia foi le tua le whai ungo le mai aso. Ta pena uma i tātou. Ia i le aso sā mua o le masina o le anga fua nei. Ia tātou te whaitapu inga whatasi ai. Ia, e mise foi ia le ulua ia sa o whaamantunga. Ia tātou lolotu uma, tātou whaalongolongo po le ase ai tāua mo i tātou o le a o ina i tātou e au na tofia le tua. A wāla tātou savaringa, ia mo le tātou wanga i atu, e whaamanatu, ma whaelunga ina taime pōpua ngā o le tātou o li whaola, na maliu mo i tātou uma. Ia o le nei pō, lo whangia le tua lau tō whainga marulonga, se taime o mumua la lafo, tino o i tātou umai moenga ma tōwhanga. Ia maia le file mo le tua. E maua ai se moe file mo. Ta pena ai se malosi mo le tai au. Pe awhina ngalo i ai oia. Tātou te au lia uma le tai au mo mua. Ia o le nepo. Ia. Alo whaanga mo o tau. E le ma vai leo auto. Ona masani o so whaina mtula epa. Ia. Wha Soifua i Samoa.